O le amataga o le tausaga nei na faailoa ai e le Tamaitai Palemia, le Afioga Fiame Naomi Mataafa i le Palemene, e faatoa faataape le Palemene pe a lē faatuatuaina le Faigamalo i se palota o le lē faatuatuaina po o sana fuafuaga o le Tala Autu o le Tupe. Ua maea le faagasologa o le tatou mataupu i ala o mea i le finagalo faaalia o le Maota e tusa ma le Tulafono o lo o i le Laulau-a-Fono, ia, ma ua manino lo outou finagalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, faafetai mo lau saunoaga faalaeiau, ia, i le agaga lava o le tatou galulue faatasi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, ia, pei ona folasia i le lauga faa-Minisita, o le taunuuga ua tatou oo i ai i lenei taeao, ia, o se taunuuga sa mafai ona tupu, ia, a o lea ua faatino ma faailo ma faamaumauina i faamaumauga a le tatou Palemene. E talia e le Faigamalo. Ioe. Aua o le upu lava lea sa tatou talanoa ai i le amataga o le tausaga i le tatou galuega o lo o faagasolo, o le finagalo o le Palemene e fai ai le faaiuga o so o se faigamalo, faapena foi le faigamalo lenei. Ma ua matou sauni i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea le mamalu o le Palemene mo nei tausaga sa tatou feagai ai mo le galuega. Ia, o a ia mea na tutupu, ia, tatou tuua i le fola o le Maota lenei. O lea ua taatia lo outou finagalo tatou te faataape ma faamuta le tatou Paeaiga, tatou faia ia o lea. Maea le galuega a le Palemene, lea ua faatino. O le laasaga o le a sosoo ai, ia, lafo maia lo outou faatuatuaga ia te au nei ma le Malo, o le a tauave laasaga e tapena ai sa tatou faiga palota e tauala i se fautuaga mo Le Ao o le Malo, ia, po o ni fuafuaga foi mo le Faamasinoga e mafai ai ona faatino lo outou finagalo. E pei ona silafia, e lua palota o le lē faatuatuaina na manumalo le faatuatuaina pea o le taitaiga a le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta. Ae o lea la ua lē faatuatuaina ina ua teena lana Tala Faatatau Autu o le Tupe, ia ma o le fuafuaga mulimuli foi lea tau tupe a le Paeaiga lona 17 a le Palemene ona maea lea o le 5 tausaga o lenei nofoaiga. E le i palota le sui faipule o Anoamaa muamua, le Afioga Alaiasa Sepulona Moananu, ina ua saili le lagolagoina ma le teena o le Tala Faatatau Autu o le Tupe. O tagata e 76 ua faatulaga e faia molimau tuufofoga e lagolago ai moliaga solitulafono o le Susuga ia Laauli, o le Afioga ia Fepuleai, o Lio Faataumalama, o Lise Marie Schmidt, Samuelu ma Sivaikepi, o le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataina, le Tofa Auapaau Logoitino Filipo na amata ai molimau a leoleo. O le molimau a le Komesina o Leoleo na faailoa ai le aotelega atoa o le mea na tupu, mai le suesuega muamua i le faalavelave tau taavale na aafia ai le soifua o Tuuau ma le tino, lea e le i maua e leoleo ni mau e faia ai ni moliaga, seia oo ina tapa le Komesina e se tasi o i latou e toaono o lo o molia, le afioga lea ia Fepuleai Faimatasua, a o avea ma Minisita Lagolago o le Matagaluega o Leoleo, e tuuina atu le faila o suesuega muamua. Na faailoa e Auapaau i lana molimau, na te le i tuuina atu le faila ona e le mafai i le Tulafono a Leoleo ona ave se faila o se suesuega o se solitulafono i se tagata e le o se leoleo. Na sosoo lea ma se valaau na maua e Auapaau mai le tasi o i latou o lo o molia, o le susuga lea Laauli, a o avea ma Minisita o le Kapeneta ma faailoa ane ai e manaomia se la feiloaiga i le ofisa o le Minisita. Na faamatala le Komesina o le agai mo lea feiloaiga na la feiloai ai ma le tasi o lo o molia, o ia lea o Lio Faataumalama, o lo o agai atu foi i le ofisa o Laauli i le aso lava lea. O se feiloaiga na auai ma le Minisita o le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataina. Faaalia e le molimau, o le feiloaiga lea na faatoa ia silafia ai le faailoa ane e Laauli, o se suesuega na latou faia i le faalavelave na maliu ai Tuuau ma le tino ma ua maua a latou mau malolosi o le tofa Lealailepule Rimoni Aiafi na lavea ai Tuuau i lana taavale. Na faaalia e le Komesina sa faailoa nei foi e le Minisita o le Matagaluega o Leoleo o le a solomuli ese ma le mataupu ona e i ai lona sootaga faaleaiga i le tofa Lealailepule. O molimau malolosi na faailoa e Laauli i le feiloaiga lea, o Sivai, o Marie ma Samuelu, lea na ia faailoa o le malolosi o mau a Samuelu, o Marie ma Sivai, na faanonofo ai i le faletalimalo o le Mona Lisa i Vaitele, ma o le isi lea o talosaga a Laauli i le Komesina o Leoleo, ia ave molimau ia e faamautu i se nofoaga malupuipuia lea na faanonofo ai i le faletalimalo Lean Motootua ma sa totogi ai e le Matagaluega o Leoleo. E 3 vaiaso na faaalia e Auapaau na ia faailoa ai ia Laauli i lea feiloaiga e tuu atu se i silasila ai leoleo i le vaega o taavale afi i mau ua latou tuuina atu. O le faaiuga o le masina o Iuni o le tausaga e 2023, ina ua maea lea feiloaiga i le tau amataga o le masina lava lea, na maea ai suesuega a leoleo na taitaia e se leoleo asiasi po o se police inspector. O le taunuuga e le faamaonia mau sa tuuina atu, ma sa logoina foi Laauli i se feiloaiga ma le Komesina. Na faamatala le Komesina i lana molimau, sa ia vaaia le lē fiafia o Laauli, ma avatu ai sona finagalo e a pe a pueina loa Lealailepule, ae ave i se potu e avatu i ai ma Samuelu, e fai ai se la finauga e iloa ai po o ai e sao. Ae na faailoa e le Komesina i lana molimau na ia fautuaina Laauli, e lē mafai se tulaga faapea, ona e puipui ia aia tatau o tagata, aemaise ua maea a latou suesuega e lē faamaonia mau sa tuuina atu. O le 2 vaiaso talu ona maea lea feiloaiga, ae faailoa e Auapaau sa faateia i se faasalalauga, na faatalanoa ai Samuelu i auala o fesootaiga faaonaponei le tautai ae, ma sa ia matuā ofo ma lē talitonu i tuuaiga a Samuelu na agai atu ia te ia faapea nisi o leoleo. Sa taina le video o lea talanoaga o se tasi lea o vaega o molimau a le itu o leoleo. O lo o teena uma e Laauli ma i latou e toalima o lo o molia ia moliaga a leoleo ma o lo o faagasolo pea lenei faamasinoga. O le aso Gafua o le vaiaso nei na amata ai suesuega a le Faamasinoga Faaitumalo e pei ona fuafua e tasi le vaiaso e faagasolo ai taualumaga o lenei mataupu tau faamasinoga. O se alii ma se tamaitai loia mai Niu Sila faapea loia e toalua i Samoa o lo o finauina talitetee a e o lo o molia. Ae o le tamaitai loia galue tutoatasi, Leinafo Taimalelagi Strickland, o lo o finauina moliaga a leoleo, lagolago i ai se tamaitai loia mai le Ofisa o le Loia Sili a le Malo. Ua sui le faaiuga a le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataina o le a lē faasalalauina suafa o avetaavale i latou e le i totogia sala tupe i solitulafono tau taavale afi, ae o le a maua le avetaavale o i ai sana sala tupe e le i totogia i le taimi e manaomia ai se lipoti a leoleo mo se kilia mai le Matagaluega po o le Police Clearance Report. Ua faailoa e le Matagaluega e le maua se lipoti lea pe a le totogia le sala o lo o faamauina i le vaega o taavale afi. O le masina nei na faatulaga e faasalalau ai le lisi o suafa o avetaavale, ae ua faia muamua nei se feutagaiga a le Matagaluega ma nisi o ana paaga e pei o le Ofisa o Faamasinoga. O le masina fou o Iuni e pei ona faailoa ai e le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataina, o le a amata ai ona le maua se lipoti o se kilia pe a le muamua totogi se sala tupe. O faasalaga ia o lo o aiaia i le Tulafono o Taavale Afi o le tausaga 2019, lea e tuusao lava e leoleo taavale afi i avetaavale e aunoa ma le tauave i le faamasinoga, mai soligatulafono e pei o le leai o se laisene avetaavale, o le lē laiseneina o le taavale, o le avetaavale faatamala, ma le lē faia lea o le fusipau, faapea le solitulafono o le talanoa i le telefoni feaveai a o ave le taavale. Ua momoli atu faamaisega mai le Ofisa Sooupu o Galuega Faavaitaimi a Samoa i Niu Sila, faapea ai le aufaigaluega mai lo tatou atunuu o lo o galulue i le kamupani o le Thornhill, ona o se tasi o taulealea talavou sa galue i ia galuega, ae ua motusia faafuasei le mafutaga ma aiga, ona o se faalavelave tau taavale i le Aso Toonai na tea nei, lea na tupu i se vaega o le alatele i Tuanaimato, latalata i le fale taalo numera 1 po o le Gym 1. E toalua tagata na maliliu ai i le faalavelave, e aofia ai le taulealea sa galue faavaitaimi i Niu Sila. O le isi toalua tagata o lo o taofia i le falemai i Motootua ona e faapea mai e tigaina o la manuaga mai lea faalavelave. O le toalua ua maliliu faapea le toalua o lo o taofia mo togafitiga o le pasese se taavale laitiiti lau pasese na aafia i le faalavelave. Ua faailoa e leoleo le isi taavale na aafia i le faalavelave o se pikiapu o le ituaiga o le Ford Ranger. O lo o faia suesuega a leoleo i le mafuaaga o lea faalavelave tau taavale. O tala ia o lenei aso, soifua. Toe faafofoga le malu o le atunuu, auina atu o tatou tala mulimuli i lenei afiafi e pei ona faafofoga i le aso tatou mai autaga mai a Tipi autaga maia. Le agalelei o Tapaau o le lagi momoli lo outou soifua i le aso a taeao so matou ola. Toe faafofoga se faafofoga o tala mai si o tatou atunuu i Samoa. Savaiga tala le tau o lo o tumau le vela faamauina i le aso i Aukilani, vaavaai atu 19. Na maualuga o lo o i ai le vela o lo o i ai Aukilani i le aso. O lo o auaoa nisi vaega 11 le malosi 12 le malu i le afiafi. O le vaaiga mo taeao o lo o gatonu o le vaiaso le aso Lulu. Uiga foi na o le tau e alele mai pau timuga e auaoa foi 19 le mafanafana foi ia taeao. O lona malu le afiafi e 14. Teina foi uiga o le tau e alele mai le Aso Tofi 18 le vela faamauina i le Aso Tofi ma lona malu le afiafi e 13. Ia, faapena foi uiga o le tau e alele mai le Aso Faraile pau timuga. Auaoa foi 15 le malu i le po, auaoa pau timuga le Aso Faraile. Mai gale gataifale mo i latou tapena i ai, ia aua se i'a mai moana, ioe, o le faasua le i'a, ia ae sefe lava pe a e savalivali i le fale i'a. Faatauai foi, ia e pule lava le tama i le loomatua. Faaletonu le tau i le aso pena foi ia taeao. Solulu Aso Tofi, Aso Faraile, ui oa le Aso Toonai faaletonu le tau. Ioe, o le usitai, mea taua o le usitai ma le faamaoni, ioe, ae faapena lava, ioe, aua e te naunau i le i'a, ia, ae tupu ai le faalavelave e le toe i ai se upega. Ah, fautuaga le Water Safety New Zealand ma le Time New Zealand, Matagaluega a le ACC. Tai sua e Aukilani, le vaavaai atu e 3 minute i le 7 i le taeao analeila, sua le tai Aukilani. Toe sua lea o le tai i le afiafi o le aso, 29 minute i le 8 o le tai sua i Oneaga, 26 minute tea le 10 i le taeao analeila, sua le tai i Oneaga. Toe sua lea o le tai i le 2 minute 11 i le po a nei. Tai sua i Manukau Heads, 5 minute 10 i le taeao analeila, sua le tai i Manukau. Ia, le vaavaai atu toe sua le tai i le 29 minute tea le 10 i le po a nei ma le tai sua i Muriwai, 15 minute le 10. Taeao analeila, sua le tai i Muriwai. Ona toe sua lea o le tai i le 20 minute tea le 10 i le po a nei. Faatalofa si o tatou atunuu i Samoa, ia, alofa atu matou, o le tautua le Radio Samoa 15 93 Amo, lau ua 15 minute tea le 8 i Samoa, ia lea ua 15 minute tea le 7 ia tatou. Ah, a lo pau timuga o lo o auaoa faasolo atoa, ia, vaavaai atu le vela mai Samoa, 29 le vela faamauina mai Samoa ma lona malu le afiafi 25. Ia, manatua pea, si o tatou atunuu e pele i o outou finagalo ma o tatou loto. A lava mea tutupu mai, le Malo, le fesiligia le alofa o le Alii. Maua pea le tou mae, ia ma tatou mafaufau e faamaoni le alofa o le Alii. E lelei le Alii, o lana faamasinoga amiotonu e mapu i ai le tagata soifua. A, e manatua Samoa i lau tatalo, ia ma tatou o lo o aumau atu i atunuu e mamao. Savaiga i nuu tu tuaoi up north atoa, ia o lo o faapena ona faamalumalu e le o pau se tino pe lava ona fai atu, ia pei lava o le galu foi e faapua ae le pati. E oo mai i Silverdale, Albany, sau i luga o le auala laupapa, ia o lo o faamalumalu lava e le i pau se timu. O se vaaiga foi lena Waikato, Rotorua, Mataopo, Taranaki, Manawatu. Ia o lo o auao faasolo atoa. Ua malulu, se vaaiga foi lena i Bay of Plenty, faasolo King Country, Gisborne, Mox Bay, Laumua, Wellington, Malo Amelia Savali, Amelia Faamoana faafetai. Na e pauti i muga i ngā le o malosi le afiafi le laumua. Wairarapa Palmerston North Napier ma isi taulaga. Ma nisi vaega o le tutuaoi Kalaisitete, ia, Crusader, malo le faamalosi, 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 le le kiki a kuli le kingi, ia, o malolo foi lea o kākou, ae koaga, aua le, pe aga fai atu, aua le toe kolegi mamafa, galeoa e aau vaeane le faafofoga a le atunuu, ia omai malolo ma savalivali, le popole, aua tou te manatu i le taaloga lea na i ai le Moana Pasefika ma le Sifi, se e faapena lava, taloa tau o le uso, ioe, faagalo le tuanai, tatou tamoe punouai, ia, aua lava se manuia i le lumanai. Ia, fai mai o le tuanai, ia, e aoaoina ai ia le lumanai. Ia, tatou te le toe maua, a uma lava ua le toe maua. O lea ua 18 minute ua tea le itula e 7, tautua le Radio Samoa 15 93. A mo se mea lau faafofoga le tatou alagaupu, ia, pei ona tapenaina le fetalaiga ia Siama Tuifea. Sorry, kau le ola wala. Ioe, faapena, e malulu loa masini ia. Ia, ae fiu loa le e koso i le isi pito. Ae aua le popole, e omai lava latou. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Talanoa fogafala. O le upu lenei e maua mai i se tasi o tu masani faaalaalafaga i po. E faapea o fala ua fofola mo tofaga o le po, ona amata loa lea ona taotooto ma talatalanoa. O le alaalafaga la lea e taua o le talanoa fogafala. O lona uiga, ua taotooto ma talatalanoa ma e masani ona uumi nisi foga a fogafalaga. O ni upu e faamatala ai se toafilemu o le olaga. E leai lava se mea sili atu i se aiga e masani i le talanoa fogafala. E ala usu ma le malamalama i o latou tiute faaleaso. A malu foi le afiafi e tapuai faatasi i lo latou Atua ma fai malologa faatasi. E maua foi finagalo lelei o matai e faafoe ai lona aiga i lea aso ma lea aso. O le fautuaga alii, e sili pe a tuu le lua eseesega ona o nā mea faatauvaa ae tatou talanoa fogafala e maua ai le femalamalamaai ma le filemu o le tatou aiga. Talanoa fogafala. Ia manuia lau faasouga Samoa. Alpha. Atua faatasi mai ua ou filemu. Sifofoga malie le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa mai le afioaga o Fagaitua i Amerika Samoa. Tuufaatasi ai pea outou finagalo ma tatou manatunatu pea i le alofa faamaoni o le Alii. Po eleele lava lenei aso o lavasiga sa feagai ai le ulufafo ma le ulufale, feau ma galuega, alo ma fanau i aoaoga ma galuega, le atoa o lo tatou atunuu. Tapuaiga malu i tuasinasina le atoa o lo tatou atunuu. Le aufaigaluega totofi a le Atua, faanonomanu aua Samoa mo a taeao. O atunuu e mamao talitonu valavala i nofoaga. A o le upu moni lava e le o tuulafoaia lava lo outou soifua ma lo tatou ola. Taimi e ae i mauga ifo i vanu, faapena lava le soifua ma le ola o mea fetuleni mai e tuufesili ai o tatou lagona. Sosola manatu, ua le iloa po o le a le mea e fai. Saili i le Alii. Tatou te fesili i le Alii. Fai ai lea o lau faaiuga ma lau faamasinoga amiotonu. O lau gagana faamasino ai oe e le Atua. Tatou o ai i le Alii, ese le manaia, suamalie foi. Ae a faapea e tuu lava i lou finagalo ma lou loto le ita i taimi uma, o a mea e tutupu mai ma e te saunoa i ai, e te fetalai i ai, e le mafai ona e moe i le po. Te fealuai lava pe o se sa taulu e tauave. O le fautuaga lava ma le loto maualalo sa ia talitonu faatonuina le mamalu o le atunuu. Amata mai lava o tulaga o lo o i ai le tatou Malo, o lau lava fautuaga, tatou o ai i le Alii. Tatalo i le Alii, o le faamasinoga amiotonu, o le faamasinoga amiotonu a le Atua. Tatou te fiafia uma ai. Tali foi le Alii i tulaga ua i ai lenei aso. Tatou te fiafia, tatou te fiafia ma ave le viiga i le Atua. Leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua e oo i manatunatuga lilo o lou soifua ma le ola o taito. Lea fai mai pe o se ata e tautau i malae, silafaga a le Atua. A lea lava e fai mai le Tusi Paia, o lau gagana e faamasinoina ai oe e le Atua. Tatou o i le Atua, tuu atu i le Atua. E le aoga le fai mai tuu atu i le Atua, ia ae tatou toe o foi toe faamasino, tuu i le Atua. O le pitolaau lena a le Atua, o lana faamasinoga. A lea fai mai, a oo i le taimi o le faamasinoga a le Atua, one by one lava. Tu lava tatou tali i le Atua. Po o a au mea na fai i le lalolagi, o lena. Samoa le atunuu e pele le loto o taito, tatou fiafia. Tatou fiafia i le Alii. Faapena foi ona manatu mai le Alii ia i tatou. Ia, malo faafetai le folau i lenei afiafi. Lana pule faasoifua lea ua tatou mafuta i luga o peau ma galu o le ea. E ala i le tautua faaauau a le Radio Samoa 1593. A mo talofa, talofa lava o atunuu e mamao, faatalofa atu, faafetai i lo outou taliaina o le tautua a le Radio Samoa, 7 aso le vaiaso, 24 itula. Lo faapena ona tautua atu ai. Ae leai se faiva e asa ma se maumau. O le a se matou taumafai e leai se atoatoa. Sala le gagana. Talitonu lava o le vaatele o outou agaga kerisiano, magalo ai le aufaigaluega a le Radio Samoa. Faafetai i lo outou manatu mai o la outou tatalo, manuia ai faiva o tamafanau o Samoa. Fea lava i tiute ma galulue ai o lau tatalo. Aufaigaluega totofi a le Atua, o le atoa o le atunuu, tuaa sinasina e taua, e taua i o matou loto. Faafetai, faafetai tele i lo outou manatu mai. O le matou faamanuia atu foi lena, tuaasinasina o le atoa o le atunuu, le aufaigaluega totofi, tumau le faauuga a le Alii ia te outou fatafaitaulaga e fia ia lumanumana le upu, maua ni agaga mo ia ma lona Malo. Faafetai tele i lo outou taliaina lava o le matou tautua i lea aso ma le aso, ia aemaise foi o le a se mea tou te tauaao, o se taumafa, o se tupe, o se laei, o a lava. O lea lava e fai mai le tusi, o le a se mea e te ave mo le soo e le maumauia, a galo la matou faafetai, tuu atu i le Atua e le o tuufua le lagi, o lana faamanuiaga ia i luga ia te outou. Faafetai, faafetai tele lava. 29 minute ua tea le itula e 7, momoli le faamalo ma le faafetai i se uso ia Afioga ia Leiataua Savea L. Harrington, malo tautua uso, foi atu ia ma le manuia. Manuia foi le foi atu i aiga, toe foi mai o le tautua Leiataua Savea L. Harrington le aso a taeao tou te mafuta ai. Tai tatalo atu o le a ono tatou mafuta seia paia foi se taimi o le afiafi. O ni galo, nai minute tala le tatou laina o aso soifua 377 1593 numera. Agai atu foi le tatou faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga Talavalu o le Vao Filifili, afa le itula e 9 Areto le Ola, tapena le susuga i le faafeagaiga ia Alesana Fuimaono Makafi, taualuga ai foi o le Aso Tautua i lenei po. Faatalofa atu ia Pegi Tevaga i luga o le api o Foliga, Tepola Nuu, malo le eva mai. Afioga ia Tauiliili Unasa Sofia Leota, malo lava alofa atu mo outou Tauiliili. Nai o tatou aiga Sina Leo, faafetai ma nai ona matua o lo o faapena ona mafuta mai. Faletua ia Faalagiga ma le afioga i le Tiakono ia Peo Sinisefo, malo lava. Ia malo le eva mai, manuia foi le afiafi o lo o faatumu outou. Ioe, pese, a maea nai musika se filoi, ia aua foi le tau le feau ma galuega latou i luga o le ala, faamolemole, aua le faaaogaina le telefoni, taua le alualu le moe le i pasia moni, taua foi lou tagai malamalama i faailo i luga o le auala, leai lava se isi o le Tulafono. Ah, manuia le afiafi, manuia lau faasaoga Samoa, alofa tele atu. Mai. Sole, Eva Malipese, malo le faafogafoga Samoa, malo foi le Eva i le musika. Radio Samoa number 1 Niu Sila atoa. Sipso. Yeah. Sipomahalia le susuga ia Fiu Semo le tufuga. Faiva e tapuaia e manumanuia taimi tulai mai. 20 minute ona tāla le itula 8 tāla 8 polokalame o le Vao Filifili. Na ua tala le tatou laina Samoa le atunuu pele 371 593 numera. No aso fua malo le tatou atunuu. O ni galo le tatou imeli on the air at radiosamoa.co.nz, Facebook page ma luga o le YouTube channel maua le whāmanoa. Ah. Nō le tatou laina se vesi tatou imeli a nei foi o se pese. Nei aso soifua le malo i tatou atunuu. Tātou imeli, happy birthday to our dear daughter Katea, turning 11 today. Here in Melbourne, much blessing, dear daughter. Happy birthday. Mora mora tau mai talofa, moi talofa e. Malulu, malulu ana afiafi. Manaia o le koko alaisa. Ave mai le laumoli e kasi. Kasi a le laumoli ave ai. Seki atoa koko, koko alaisa. Te vai tasi a lea iloa, ia, vaku se kako pese. Aso, imeli aso 28. La la sorry, 27 oi le la tomorrow morning. Ah, o ia tamai. Ah, whātalofa atu le susuga o le faafeagaiga ia Faiagaga Paul Leota ma le faletua ia Ifo ma le nofoalo. Malo lava susuga o le feagaiga faafetai mai, manuia le afiafi, manuia foi le lua galuega. Alofa tele atu, manuia malologa o le po. Pea foi ia Teresa Napau mai Tacoma, Washington DC i Amerika. Uma le. Ia, vea le faatauvaa le auauna, fai mafofoga faaleo le pulega le Radio Samoa. 15 9 3 a mo. Faamanuia aso soifua le mamalu o le tatou atunuu. Tama, tina, o uso ma tuafafine, seia oo lava i nai fanau iti, o outou uma lava le faamanuia o outou aso soifua i le aso. Ia agalelei le Alii. Toe faaopoopo nisi tausaga se tele soifua ma ola ai. Tatou manatua pea, ia avea pea i tatou e faia lona finagalo, ia aemaise foi manatua ai foi le anniversary a le susuga i le faafeagaiga, ia Faiagaga Paul Leota ma le faletua ia Ifo, ia toe faaopoopo nisi tausaga se tele o le lua mafutaga, ia aemaise le lua valaauina, manuia le lua galuega, manuia foi malologa o le po. Ioe, a leai lava se mea alofa, ou te tu ai i ou autafa, kwa matautia. Se e faigata o mafutaga. Se paumalie o tau pipa o spia i oe o te tū ai o te malulu. Taimi tule mai 10 minute ona tāra o le itula e 8 nisi o faasilasilaga. Se mea lau faafofoga Samoa. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le vao, o le vao pilipili ma le soga, ia e maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua o nisi o talatuu o Samoa o alagaupu o le matafaioi a le matai i le faiga o faalavelave e pei o faaipoipoga, maliu, osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana faaaloalo. $70 le tau ua i ai tusi faalupega na o le ofisa lava o le Radio Samoa 3643 Hopewell Avenue i Maracao City. Mo nisi faamatalaga talanoa i lau fofoga fiafia o le matou ofisa o 9 262 1593 le numera, o 9 262 1593 le numera, pe taga'i ane i le shop radiosamoa.co.nz pe sau oka uma o atu ai lou maota po o lou laoa a kiliva kua e se mea popole ai. Sorry. Sau tuafafafa Samoa. O le a taoto e ia le laau ma ona lā i ou paia sau tuafafafa Samoa. Mai le tai samasama o le Tui Manua seia paia le tai ulaula o lona fanua, e leai lava se vave na te gafataulimaina o ou sa ma ou faigā. Ia auā taoto a o se i'a mai vasa ua maea ona tuulaupua. O lenei faaaliga e faatino tonu i si o matou nuu o Sapunaoa i Falealili. Aua le paia o alo o Fanene, le mamalu o lo outou toafa ma upu i le lotoifale o le Manu Samoa, aemaise si o matou pitonuu o Piu. O lo o sua ai le suafa faalupea a lana ta'i ma e matutua le nuu ma le mamalu i le pitoaai. Faapea le lauti nanau lenei ua tasi nei nisi o alii ma faipule o lo tatou nuu. Sa auai le tatou mafutaga muamua o le a usuia le tatou fonotaga le aso 31 o Me, afa o le 8 i le taeao, o le Toatosi 241 Kirkbride Road i Magele. Ia aua le faamoemoe e fia faataunuuina i le aso 20 o Iuni 2025. Faatalosagaina si o outou nuu, si o tatou nuu se fesoasoani mo le fausiaina o le faleaoga mo alo ma fanau a lo tatou nuu. Faamolemole manatua mai sau taitai, ia, mo se tatou faamalositino mo nisi faamatalaga, faafesootai le numera 021 163 6489, 021 163 6489. Faafetai Sainia e alii ma faipule si o tatou nuu o Sapunaoa. Ia le i uma, la e omai a lakou. O le faasilasilaga o le mafutaga o le afioaga o Fagafau. Mafutaga o alo ma tamafanau o le afioaga o Fagafau i Aotearoa nei Niu Sila. O le a toe faataunuuina la tatou mafutaga i le Aso Toonai 31 o Me i le itula e 12 se i toe faamanatu ai fuafuaga ua uma ona talanoaina ia aua le faamoemoe o si o tatou nuu ma le Ekalesia i Samoa. O lea e valaau atu ai o outou paia ma lo outou mamalu feiloai ai i le aso ua taua i luga. O ai foi se tama fanau, ai foi se tama fanau o le afioaga o Fagafau o e maua mai lenei faasalalauga, afio mai, tala mai ao maliu mai, tatou mafuta i lea aso. Tautuana le tatou taimi, faamanatu atu o le Toatusi 123 Royal Road Massey, 021 086 2352, 021 086 2352, po o le 022 187 3581, 022 187 3581. Faafetai o le laulau. E uma le le ka le valu. Oh. VIP uma ko se uma loa. Ia nisi o faasilasilaga la taatia se i maea le polokalame lea na vina atu lea na le ua tulalata le vaivaa o le tatou polokalame se kausaili atu kako masini po kauguu mai ia loto ma le vaega le agaga faaaloalo ae malo lava faafetai faafogafoga mai faasilasilaga i lenei foi afiafi malulu. Taimi tulai mai lea ua tatou lava le itula e 8 le tautua a le Radio Samoa 15 93 Amoa manatu o malualii lau tapuaiga Samoa. Ia talitonu lava ia o lo o i ai le filemu o le Alii mo Tamalaoa tausi atu sauni foi malologa le mamalu o le tatou atunuu latou luga o le ala puipui le Alii i lo outou soifua ma faataunuuina le manuia. Lea ua taunuu mai sa o le fetalaiga ia Alofapo, ia pea foi le sa o le fetalaiga ia Seao Malo, tatou polokalame o le Vaofilifili. Samoa le atunuu pele, manuia lau faasoa i le afiafi. Alue, aluo, alue so mai sau. Alue, aluo, alue so mai sau. Ia sau foi sua mai so. Ia sau foi sua. O le tofamamao ma le utaga oo a Samoa, o le vaofilifili, o le gasu e faigata ona asaina, o le i'a iviivia e auaugata, o le fue lavelave e le faigofie lona talatalaina, o le papa mausali ua uma ona mamanuina. O lenei polokalame ua faaigoaina o le Vaofilifili, o se faamanatu, o se fagufagu o aganuu ma agaifanua aua le fuaga lalovaoa. A o si oloolo pito vaa a le tatou polokalame le au faafofoga e, ia mau le toovae aua e taofi eseese le atunuu. Ia manuia lau faasausauga i lenei po. O au aganuu o te fiafia i ai. Alue, aluo, alue so mai sau. Alue, aluo, alue so mai sau. Ia, faafetai Taito, malo le soifua ma le lagi e mama. Faapena foi. Malo le taupati mai le afiafi, amuia o kou na e mafanafana e malulu matou se au malo ma Lofipo, manuia le polokalame lenei po, manuia foi le faasoa o le mamalu o le atunuu. Tai, malo te au. Malo lava le usai le afiafi. Taiga Lofipo, aemaise foi le tua taulagi ia Taito. Malo le usai. Malulu mea. Leai sau malologa o lenei aso se. Ah. Sorry. O le mea lea ua i ai e, ia, pei lava la e, vaatu foi lava lau fetalaiga Alofapo, pei lava la e ta te faiava mai Savaii i Upolu. Amuia, ai logo silafia i Taito, ia, o tatou, tatou tama la ua i Samoa, kai. Se la wha ia e le whaingofie. Ia, so ia. Faafofoga mai le atunuu ia la foki ia te au. Ia, pei o tatou talasua ai foi i lenei afiafi, ia tatou fai ai le tala a le isi toeaina foi faatoa malolo ai ina ua togi le losa. Ia, Pe a i ai se losa. Malo le onosai. Ia, tatou papaaveloa leaga e vave foi le tatou taimi. Ua mapuea le toalei, o le na talitali malu le asaasa a le au. Ia, ua momoe foi au i le atiatimau, ia, ina ua faaifoseu faiva o Samoa i lenei aso. Malo le onosai, malo le lavapapale. Ia, o nisi o i latou e fai mai e gase ifo lava ata, ia, o fai lava le umu e pei o tofiga a Muagututia. Ia, ae malo le onosai i lenei aso. Ia, o lea ua faaiuina ma le manuia lenei aso i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, tou silasila mai ma tou vaavaai atu. Ia, o lo o tau faailaugatasi'a i tatou le alofa ma le agalelei o le Atua. Toe faauuina foi lenei o lau polokalame e pei ona masani ai. Ia, le vaofilifili o Samoa, ia e pei ona i ai i afiafi o Aso Lua taitasi. Faatulima so matou leo i lau tapuaiga Samoa, ia ae matou te le i oloa. Ia, aua ou paia faalagugata, ia, o le filitaliala ma le laupulaa e faapaia mata, ia, o Samoa o le vai e sueala e loloto lana asa, ia, aua paia masani, aua tama ma aiga, ia, o aiga foi ma latou tama, ia, o le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, tainane foi le Falelima i Sasae ma le Falelima i Sisifo, ia, fai mai o le tama tuaolo na sefulu i ai usu a le Fale Tutuila. Ia, tainane foi, ia, o le Laau Amotasi ma le Auvaa o Tootoo, paia sauoo na o Samoa e mai ai le Manuatele, seia paia le maota o Nafanua i Falealupo, ia na tafili ma tailo ai paia ma mamalu o Samoa. Ia, faatalofa la ia le i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia outou faiva o lo o faia i le ao, faia i le po, ia, aua le faatagitagiua i le Atua ina ia to ni manu, ia, aua le velevelegamutia a Samoa. Malo le onosai, lo outou faatunapaulia ma lo outou faafalelemalu, ia, e taui mai le lagi la outou galuega. Ia, faatalofa foi lea i ao sinasina, ia, o i latou o lo o tapuaia o tatou faiva i lea aso ma lea aso, ia, seia oo lava i le ulupauli, ia, malo le onosai i lenei afiafi, ia le Alii. Ia, ae alo mai le tatou polokalame, ia, e ao ina avatu pea se tuualalo e pei ona masani ai, ia, e le o maua ni faiaoga, e le o matou ni faiaoga, ia, a o matou na ona faamaite, ia, ae fai mai lou finagalo, faasoa ma le ava ma le faaaloalo, faasoa faatamalii, ia, aua e mau eseese le atunuu. Ia, faatalofa la ia le le fetalaiga o le Fofo, aemaise o le Taulagi ia Taito. Ia, malo le onosai i lenei aso. Ia le Alii, e le uma lo lua aulelei, tiga na aulia lo lua tai 70, a lea ou te vaai atu ai ke lua lalelei lava. Ia, viia le Alii, malo le onosai. Malo. Malo fetalai Seao. Malo lava. Faatofalaiga o lea ua e fetalai, paia ma mamalu o le tatou atunuu. Faavailolo foi le matua taulagi ia Taito le o lo o faafoeina le tatou polokalame. Malo faafetai, lea foi ua faafofoga manino le tatou atunuu. Ia, o le toeaina o Tuipea la ua i Samoa, ia, ma talanoa analeila, ia, e taumafai mai lava se avanoa, peitai e fai si faaletonu o le o internet tekonolosi i lenei vaitau. Ia, o lo o taumafai mai o lo o o la ua nofo mau i Samoa. Ia, lea ua ave i ai lau tuualalo Seao, talafeagai ai ma lou finagalo. Toatele le au talaia ma le au faiuta o le atunuu o lo o i Samoa. Fai atu, ia, maua se avanoa nai toeaina matutua. Ia, pe mafai ona faasoa mai, ia, maua se avanoa, ia, la o lo o ua maua le galuega a le toeaina i Samoa. Faigaluega i Samoa, le a nofo mau ma le aiga ma le fanau i Samoa, ia faafetai, ia le Alii. Ia, o aga ia o mea o nei o aiga, aua e pei o se mataupu lena o lea le fia talanoa i ai se ao lenei. O le a le galuega a le toeaina lea ua i ai Vaelupe lau fetalaiga Alofapo? O le galuega a si ta uso vaeane le suafa Tuipea. O lea ua faigaluega i le Upumana TV. Ia, le ekalesia lea outou. Ia, lea ua maua le galuega a le toeaina lena, ma talanoa analeila. Kei Ia, o le messenger, sole, ia lau fai mai totonu o le ofisa o le toeaina. Ioe, ia, la ua sau talosaga i ai e a foi, ai foi le tuualalo i tulafale, ia, aua e toatele lava nai tama matutua o lo o Samoa e faasoa mai pe a maua se avanoa. Aua o la ua lelei fesootaiga i Mulivai pe a faapea e talafeagai ma ana fuafuaga. Ia, o lo o talosaga mai e tuu atu se 2 pe 3 vaiaso se i tau seki atoa le mea, ia, ona vaeane faafofoga mai a le atunuu, ia, ona tatou fesootai lea ma fesoasoani mai i le tatou polokalame e pei lava o tulaga masani. Talofa e. Ia le alii. Ia, congratulations lau fetalaiga Tuipea. Ia, amuia foi Tuipea o lea faatoa alu atu i Samoa, ia la ua maua lana galuega i Samoa. Ioe. Ia, o ke iloa, ailoga e toe fia ogoogo mai nei le kakamaso. Ua na maua lana galuega i Samoa. E vave foi alii e gaoioiga a le toeaina ia. Ia, pau lava o le taaviliga o le soifuaga i lenei vaitau. Moi lava. E, ua iloa foi e moi lava le upu foi lea e masani lava ona fai e nai o tatou tuaa e i ai le taimi o lou valaauina. Moi lava. Ia, sao lelei lava. Ua valaauina foi si uso e vaeane ona paia ma ona mamalu e galue foi mo le Ekalesia. Le mea sa amata ai le toeaina. Ia, ia. Ai le Ekalesia sa amata ai lana galuega. Ia. Ia. Manaia foi o lea foi la e maimoa atu foi, maimoa atu ia Taito ma ou tilotilo atu. Ia po o le a se aso o le a Na ku mai ai luga le toeaina e fai mai le faasoa. E, manaia. E le upu mana TV, manaia le galuega a le toeaina. Ia le alii, faafetai foi. Ae faasolo pea le tatou kalame, utiuti foi le taimi ia. Ia. E feagai foi ma galuega ua tatau foi ona i ai se malologa. Ia, lau fetalaiga Lofipo, vaelupe lava lau saunoaga, oi lau fetalaiga. E, a ua lea la a tasee le mea lea la agai ai le ta polokalame. Ae i ai nai feedback foi lea o le ta polokalame lea na uma. Ia, lelei, manaia le. Ah, sorry. Ia, e fiafia le atunuu i ta polokalame lea na uma, e le o ni tala e avane ai. Ia, a o nai toeaiina foi ma nai au uso foi na faafetaia mai foi le taulagalaga foi a le Vaofilifili. Ia, o nai feedback la ia e manaia i le faalogologo, aua e, o la e fai mai latou o la e tupu i totonu o latou ekalesia, ae manaia o lea ua laga atu e le Vaofilifili. La la ua faafogafoga mai le tele foi o nisi foi o uso ma i latou foi o lo o tupu ai lea faafitauli. Ae o le latou na agaga faafetai, ia ona o le tatou polokalame foi na i ai i lea vaiaso na tea atu pei ona fetalai ai foi lau fetalaiga Alofapo. Ia ona o tala manuia na o le tatou polokalame i le vaiaso na tea. Ae le i alu loa lou sa i lenei afiafi, le tele ma le faaaloalo. Manaia. Ia, ua manaia foi o pei foi ona ou talanoa atu ia te oe le uso, aua i le itumalo foi i si tina matua lea sa ou fai atu ai sa faiga a le pitonuu. Ia, sa i ai foi tu ma aga le agaifanua o le tatou atunuu i le mea lea o le faatau. Ia. Ia, o le a ou le taua alaalafaga ma mea faapena, o se faataitaiga. Ia. Ona sa fai le upu o le tulafale sa tutoatoo ona o le isi faalapotopotoga e taimua ai ia se tasi foi o tamalii o le a le taua. Peitai, ia na laga e le tamalii lea le faatau. Ia tasi lea vaega e sa fai ai le faitio a le toeaina foi sa tutoatoo aua le aiga. Ia e moni lava. Ia, o le tamalii foi lea e i ai lona tofiga faa-aposetolo, Ia. Se faifeau foi lea. E sa lavea ai la le mea lea. Ia. Sa tatou talanoa i le tagata e umia le tofiga ua tuu i ai le tofiga. Moi lava o la e umia le suafa matai. Ia ae le tatau ona ia tailo, aua o lea sa ta talanoa i le vaega lea. Ae manaia foi o lea ua e faasoa mai i le vaega lea ona o feedback sa. Ia, na uma foi ona aumai lava foi lea o le feedback a nai matai sa i ai. Toe taua ai le tatou polokalame. Ia. I le aoga ma le taua. O le vaiaso foi lea na tea atu nei sa fai foi le matou faalapotopotoga. Ia sa i ai foi nai tulafale talavou sa talanoa mai foi ia te au i le vaega lea. O le manaia o le polokalame ona o le toe fagufagu o mea ua, ma mea o la e fia malamalama ai foi latou, aua o nai matai e le o ni matai matutua, o le tupulaga talavou lava foi lea, lea ua omia suafa matai. Pei la ua ou toe afea le itu lea ina ua e fetalai se ao i le vaega lea, o le manaia ia. Ia. O vaiaso uma lava o fea le mea e fetaui ai ma nisi i le shopping centre vaeane le gagana. Ia, o le mea lava lea, o le fai lava o nai tama e te i lava i le valaau mai. O foi lea, aua e faapena le tatou polokalame lea. Ia, e faapena foi i lau tofa, pe a faapea o le a foi e te malaga ofisa, e te i lava i le popo o lou tauau ma faapea atu, malo lava mo le polokalame. Moi la. Pei o le tele lena o nai feedback ia lea, ia, e faapena foi i si a matou foi na faalapotopotoga, o si a matou foi aufaipese o lo o i ai tama ma tina matutua. Ia. Foi ona matou faasoa ma aumai foi le tuualalo ma mea e tatau ona fai. Ia, e manaia ia o nai feedback. Ia, e pei lava foi ona e fetalai i le vaega lea, e ese le aoga ma le taua. Moi la. Polokalame ua leva, ia, a o lenei lava e taua ma faaaoga. O lo o i ai foi nisi o nai tama matutua foi i le matou pitonuu. O lo o ave foi i ai lau tuualalo pe mafai ona maua se avanoa i le tatou polokalame e faasoa mai ai. Aua a ou faalogologo i le faasoa se ao, sole e matautia sole le faasoa. A lona lava, e fai atu loa e sauni mai mo le polokalame, matua musu. Ia, moi lava. E i ai lo latou lagona, e le masani latou i pei o mea ia tatou te faia i vaiaso uma. E i ai lo latou manatu foi lea ia na o se mea e tuualalo fai atu, ia e i ai foi nai mea e tou te silafia e aoga mo le polokalame. Ia aumai ua e le o se polokalame a matou, o le tatou polokalame faatasi uma. Moi lava. Ae se manu foi nei fesootaiga faapenei o lea ua mafai ona tatou faasoa ai. Ia. Ia aso ua na o le leitioa ma vili atu nai tama ma tina, ia a o lea ua kale le lalolagi atoa ua seasea foi vili mai ia si o tatou uso mai Alaska lea e masani ona vili mai se ao a o Ia. Sila foi ia. E Ia, isi sao lava. toeaiina lea e masani ona vili mai ae ua taugata le soifuaga aua e le faapea e taugofie pe a vili mai i le mamao. Ae ui o lea, faagasolo pea, o le ua i ai lou manatu e ta te faasoa i le mea o le aiga. Ia, manaia. Ia, po o le aiga potopoto foi. Ia, aua o lo o i ai nai vaega taua e ao pea ona talatalanoa i ai. Ia, ma aumai foi sou finagalo. Ia faapea foi o la foi e faafofoga mai le Tu Taulagi ia Taito. Aumai foi sona finagalo aemaise o le faafofoga mai o le tatou atunuu aua e moni lava ua e fetalai, ia se o taua e le o ni faiaoga. Moi lava. Ia po o se faleaoga lenei polokalame, o le tatou polokalame o le faasoa o finagalo o le atunuu, ia mo se tatou manatu. Moi. E i ai la lou manatu tatou te talanoa i le aiga potopoto, o le mea e tau o le aiga, o se faalapotopotoga o ni tagata ua umia suafa matai, ua i ai matai e taitaia le aiga, ua ave uma i ai ia faamuamua i mea uma. Ia, o le matai foi lea ua maea ona faaee i ai se suafa na te tauaveina pei o le suafa matai alii. Ia, po toeaina foi lea ua taua o le sao o le aiga. Ia, e pei lava foi ona e silafia se ao o le tiute tauave lava ia o le sao o le aiga pe a faapea ua tofia o ia e avea ma sao o se aiga. Ia, e pei o lava na matafaioi o le aiga i mea tau faalavelave fai. Ia, e le gata i lea o le tausia o measina e i ai eleele, ia o fanua ma suafa matai. E i ai foi isi matai ua maea ona faaee i ai suafa ua taua o matai tulafale. Ia, po o ia lea ua avea ma fofoga fetalai o se aiga. Ia, ona tatou oo mai lea, aua e tasi lea vaega taua e tatau ona malamalama i ai le tupulaga lalovao, o le tamaitai foi lea ua avea ma toalua o le tulafale, ia, e faalagi lava o le tausi. Tausi, ia. Ia, o le faletua o se mataialii, ia, e faalagi lava o le faletua. Ia, lea e ave lava i le tele o le aufaigaluega ia faaupuga ia, aua o mea faapenei, e masani lava ona tatou o i faalavelave, e i ai lava le sasi o mea faapea ona e le o, aemaise o faalagiga o mea nei i totonu o aiga. Ia, aemaise foi o le taua o le isi vaega ua ou taua le vaega lea, o mea o faalagiga o matai. Ia, ua e manatua ua ta oo i le vaega lea. Ia, e pei e a foi o le, pei o le suafa lea, o le teo, vaeane lava le suafa teo, ia, e faalagi vai o le a foi o le tama a le fale. Ia, ae a ave la le suafa teo i Samatau i le mea o lea ou te maupaolo ai, ia ua faalagi o le anava o taua. Ia, pei o nai vaega ia, ona o lea e lavea i totonu o le aiga. O vaega ia aua e tatau foi ona silafia e le atunuu. Aua o lo o totonu lava o faalupega, ae le gata foi i lena. A ta faalogologo foi i le tele o lauga a tulafale mai lea alaalafaga ma lea alaalafaga, o i foi e maua ai foi le aoga o le aoga taua i ina. Ta te faalogologo aua e tele matai, pei o le suafa matai, vaeane le suafa, suafa maiava. Ia, o le suafa maiava i Fagaloa o le tulafale i lau faalogo i ai. Aua na ou faalogo i le foi i le maliu foi o po o le usuia o le fono i si o tatou tama o Vaipuā, na ou faalogo i le vaega lea. A o le suafa maiava foi i Satoalepai, ia o le alii. O le alii, Satoalepai. O le alii, ioe. E faapena foi i Faleasiu. Pei o vaega ia aua e lavea i totonu o aiga. E tasi lea vaega taua ina ia nofo malamalama le tele, aemaise lava o le tupulaga lavaoa. Aua o isi taimi a faapea e e i ai se tamaititi foi lea vaeane lava le suafa mai ia. Fai mai ke mai ama mai. Ia ta te te ia fai mai e ese le nuu la e fai mai o le a le faalagiga o oe. O au la o le Tulafono. Ah, ia aua e pei o nai vaega e tasi ia vaega taua. Ae seasea ona faatauaina i le tele o tupulaga lavao. Ona e tau la le suafa matai ae le o e le o mailoa po o fea mea e sau ai le matai lea. O la e tulafale i le isi nuu, a la e alii ia pe foi o le suafa Sua. A. Malie. Ae vaeane le suafa Sua, ia o la e tulafale le Sua i le isi nuu. Ia a la e maopu e lena fanua i le isi nuu. E tasi foi lena vaega taua. Fea tonu e, e foi te silafia. E faalagi ai le mea lea o le maopu o Nafanua, po o fea tonu le, a, ia le Sua. Ia, ua felavasai foi la faamatalaga i le vaega lea. E, o aso ia, na foi te silafia Seao, ka ola mai lava ka ita ia i totonu o aiga e pe tasi lava le fale, po o se fale, fale se afolau, po o se fale faapena, ia ma se fale oo. Ia toeitiiti pe toafa ulugalii la e nonofo uma ai. I taimi o taimi o e taimi mea e tau o le aiga potopoto. Ae leai se, e leai se vavao, leai se pisa. A, a o le mea sa tilotilo ai i aso ia e uma loa le faiga o le taumafataga, laulau meaai i le faleoo, sii le laulau i le afo o laau, la i ai le matai sao o le aiga. Ia o ia mea uma, ia a o nai fanau, ia, o le apo fafago, a o le au tuatua i tua i le faleoo, leai ma se isi o ai, a, seiloga, mea sa i ai i aso ia, seiloga e uma mai le taumafataga a le sao ma lona faletua, ia po o le sao foi tulafale ma lona tausi i le i luma o le faletele, ia faatoa sii i tua. Ia o i e masani ai le faalogo e uma loa, ia, ia outou manuia, a, ae a la aso nei, a, le o toe i ai lena mea. Ua le o toe i ai se lena mea faapea e, ona o le taaviliga o le olaga, a, e sao lava le upu foi lele e le faapea e tumau se mea e tasi le soifuaga lenei, a, e i ai foi le upu foi faamuagagana a le atunuu o le fuata ma lona lou, a, le mea sa i ai i aso ia. Ia, o le vaega la lea o tagata uma, o le tele lava o le tele lava o le aiga potopoto lea, o le uso o le toeaina ma lona toalua. A, ia, o le uso o le loomatua ma lona toalua, e pe mo tausoga faapea, aemaise lava o uso ma matua fafine o le loomatua ma le toeaina. Ia, e pei la o le o le o le o suli ia, ua ou talanoa foi i suli ia, o tagata ia tautua ma o latou e tautuaina le matai, ma faasolo ane e nofoia le suafa, taua latou o suli tupolata. Tupolata, ia. Ia, po o suli tautofu. Suli moni. Suli moni lava ia. Ia e aofia ai tama tane, o tama fafine ma o latou pulea fanua ma faasino i tuaa o mataialii ma matai tulafale. Tagata ia ua uma ona filifilia e le aiga. O le tama tane o le isi ona faalagiga o le ao o aiga po o le alii o aiga. A, le masani lava ona faafofoga i ai ia. Ia, aloalii o aiga po o le alii o aiga. O le ala foi lena e mamalu ai lena tu ma le agaifanua i Samoa i aso ua mavae, o le filifilia muamua o se matai e suli i tama tane. A, o le sao lea. O le tama fai po o le tagata lea ua avea ma atalii o le matai, a o se atalii o le uso po o le tuafafine o le matai, e tau lena o le suli tupolata, lea e pei ona taua muamua. Ae afai o se tama fai o le matai ma lona toalua mai se tasi e latou te aiga, ae le tausoga, ia e taua lena o le suli saota. Saota. Suli saota. Ia po o i latou ia e le tautofu, e le tau foi i suafa. Afai o le mea la lea, ua ta talanoa foi i le vaega lea, ae tasi lea vaega e ese le tele ina vevesi ai le atunuu. A, o nai suli foi e saota e le tau, e le tau le, a o le tautua, a, le tautua ua afu i totonu o aiga. Ia, e pei la o le mea lea lea e vevesi ai nei Samoa. A, ona o mea sa fai mai e nai o tatou tuaa i le tele o tausaga ua mavae. Ia ua omai nai suli saofa, ia ua toe o atu suli moa. O le mea lena lea e le vevesi ai, lea ua tele ai ina fai faamasinoga i Samoa, e le o latou o ni suli. Ia, ona o mea lava o la e tutupu i totonu o aiga potopoto ma mea faapena. Malie. Afai la o i latou e tau o nofotane ma faiava, ae ua ave i ai le suafa matai ona o le toalua o le matai o le aiga ma lana tautua, taua lena o le suli tupolo, po o le suli tupea. Latou na ua avea o faiava ma le au nofotane. Suli tupolo ma suli tupea. O le tasi vaega taua o le tamaloa o lo o faiava po o le fafine o lo o nofotane i le aiga, e tele lava o le latou faalagiga e pei o le upu lea o le paolo, gafa taumalo, paolo na aami, gafa sili i lagi, paolo na sausausema, gafa tautupu, ia po o se ala i malo, o faalagiga lava ia lea e ave i o tatou paolo ma gafa o e ua saofaga mai totonu o aiga ma faiava ma nofotane i totonu o aiga. O le ona ou oo mai lea i le saofaiga i totonu o maota ma laoa seao. Ia. O le nonofo ai o matai, pe i se fesili o le vaega lea ua uma atu seao, pe i sou finagalo e faaalia i le vaega ia, e nai suli ia. Ou te iloa e malo lava fetalai ia Lofopou. Lea ua e paelago foi le ta polokalame i lenei afiafi. Ua matua tele lava le mea lea ua ta talanoa ai. Te iloa, o le a ta auiliilia i faasoa mai lea o le atunuu. Ia, o lelei, faafetai. Ae ta te le i oo i totonu o le saofaiga. Ia, aua e, o le saofaiga le isi mea e manaia aua o lea ua amata atu i totonu o le aiga. Ia, ona o loa lea i le saofaiga. Ia, e manaia la le mea lea ua e fetalai ai i le matai ma lona aiga. Lea ua e lea ua e faamalamalama suli uma lava ia o le aiga. Lea e fai mai foi le upu a le atunuu, e tua le faletele i le faleoo. Manaia, ia. Ia, aua o le faletele lea lea e i ai le sao lea o le aiga po o ai lava le matai o lo o ave i ai le faataimuaga o lena aiga. Ia, e pei o luma i i e tulimatai e le au tautua. E pei o le uiga lena o le tala, e tua le fale, le faletele lea i le faleoo. Aua o tua i i lea e fai mai le tautua, agai agai i luma i o. O i foi lea e, ia lea foi lava e maua ai le faalagiga lea o faletua o faifeau, o faletua o tamalii. Ona o i i le mea lea, e tua le faletele i le faleoo, lea fai mai ai tua le tautua. Ia lea ua ave ai lava le upu lea, tulou lava, ia faletua foi o faafeagaiga ma, ia aemaise foi o, ia o faletua o tamalii. Lea ua ave ai lava le faalagiga o le faletua. Ona o le a? O le tautu lava lea agai i luma i o i le matai o le aiga. Ia, o le sao lava ia o le aiga, o le manaia ia o le mea o le, o le eseese o le tiute fai a le matai sao ma le matai tulafale. Ia, le uiga o lau tala e, o le sao e tele ina ave agai i le alii. Ia, ia e faapea le tala e, ia o i lea alai ona ona le moe le, ia le tulafale foi o lo o feagai ma lona alii. E tapena lana lauga e puipui ai lona alii. E tele la ina na o le faasaosao lava o le tamalii. Ia, ae pei o le tulafale lava e migoi e faia le, le faiva lea o le tautua. Ia, ma latou uma lava ia. Lea la ua o atu ai loa ma le aiga potopoto. Ia, a o le manaia ia la o nai vailiu foi ia, aua o i tonu lava Alofipo lea e maua mai ai le feteenaiga lea ua tele ina na oo mai i le taimi lenei. Ia. Le fesili foi lea e fai mai, e aua e i ai ia mo mea o tagata foi ia na au atu, ona o le ausage o aiga. Ai sa. A avatu foi lea avatu i ai i aiga ia o mo mea o faauo foi ia. Ia omai i e tatou nonofo i nei. Tatou nonofo i nei, e faatoatelega o aiga. Ona sa ausage le tele o aiga i le aso. Ia, o i latou uma ia lea ua avatu i i, e ui lava o lea ua avatu o tagata foi ia faauo ma tagata e le tau i ai. Ae leaga o lea ua i ai lo latou faalagiga, pei la ona i ai le tupolo ma le tupea. O latou tonu lava ia lea ua ave i ai le faalagiga lea. Ae o le taimi lenei, o lea ua au suafa, ae pei la ua tuu mai ai loa la ma le feteenaiga lea le i totonu o aiga. O le uiga lena o lau tala e le, o le matua manaia o le mataupu lea ua fetalai i le afiafi nei Lofo. Ia, o le feteenaiga la lea i totonu o aiga, atonu e fesiligia ai foi la ia le tagata, ia ona faasinosino lima loa lea po o fea sau ai lea, o fea sau ai lea. Ae ao lava ina manino mea ia. Afai lava o e iloa lava e oe ia o le suli tupolo ma le suli tupea, o le a le mamao tele se tatou o i ai. Ia, fai pea le faiva o le tautua. Afai lava ua sau le pule, o oe ua pale, viia le Alii. Viia le Alii. Ae aua ne i faia le mea foi lea e vevesi ai. Aua o i tonu lava lea e tele ina vevesi ai. Ina ua finau tele tupolo ma tupea foi lea fai mai ia mama, ia a o la e i ai tupolata o le aiga. Ia. O la e i ai tupolata o le aiga, aua e le sese lava lena tala e i ai mea ua tutupu, ua fevesiai aiga ona o tulaga nei. Ae a o au lava ia a ou tuua ia au, a faapea o au o se tupolo po o se tupea, pau lava le mea o le fai o le tautua. Afai lava ua sau tofiga a le matai o le aiga o le o lo o taimua ma taimatalii i le aiga o au o le a suafa, ia viia le Alii. Ae ia aua ne i vevesi, aua ne i manunu toau i le va lea. O le manaia lena o le tatou polokalame i lenei afiafi Lofo. Lea foi ua tatalanoa foi lea i le taimi foi lea i mo mea o tausi fanua o aiga, mo matai foi ia e tele ina faapine foi lea e tausia fanua o aiga. Aua e i ai matai foi ngale e fai mai o le matai lea lea faaigoa le igoa lea, e faapine ai o le aiga la o matou e ona le fanua lela. E le uiga o lau tala, o mea uma ia e aofia i totonu o le aiga. O mea uma ia e autilotilo i ai le tagata lea e tausia le aiga. E autilotilo i ai le sao, e autilotilo i ai le tulafale. Faaigoa tama la ia Vaimasa e faamanatu ai le vai lea na masa i luma i o le fanua lea o tatou. E uiga la na o lau tala, o le aiga potopoto uma la, e ai lava uma i mea ia. Ae i ai lava le ua fai ma faataimuaga o lea aiga ma lea aiga. Ia pei ona i ai ia sao o le alii, ia ma le tulafale o lo o ave i ai le taimua foi o lena aiga. Ia, tele ma le faaaloalo. Malo, malo le faatofalaiga i lau fetalaiga Seau. Manaia lou faamalamalamaga o le vaega lea. Ae ou te manatu foi ua manaia le vaega muamua lea ua ta oo i ai. A o le isi vaega lona lua lea pei ona e tau faafofoga mai a tau e sili ai le tatala o le tatou laina. O le vaega muamua lea. A e umi foi le umi foi ia le vaitau e uma foi pa oo atu foi i lea vaiaso ae e sili ai le faasolosolo ina ia malamalama lelei vaega ia pei ona e fetalai. Malo lava le faamanatu. Ia, ou te talitonu foi lea, aua o lea ua afatonu le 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 valu i gā e. Le valu ia Taiko. Ae ua foi e amata loa tatala le laina se i faasoa mai foi le atunuu i le vaega lea ua ta avatua muamua. Ia, ona faasolosolo atu lava a leai ni mataupu, ia avatu foi nai upu po o le a nisi upu e ae taatia pea ia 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 le vaega lea i le amataga o le aua o lea na ou tau oo i le saofaiga i totonu o maota ma laoa. Ia ta te oo i ai mo lea vaiaso pe a aulia lou soifua ma sou ola. E lelei lava le faasolosolo faapena o le tatou polokalame ae ua lava nai mea ia lea ua avatu e pei o le o le au tautua, ia, o matai sao o le aiga, pei ona e faamalamalama vaega i mo mea o suli tupolata ma suli saota ma suli tupolo, ma vaega uma faapena, e lelei lava ta faasolosolo, a ua sao ai. Ia, Ae manaia. Lei pea ona lafo atu le avanoa i le Afioga i le Matua Taulagi e tatau ona tala le tatou laina, e vaai foi tatau tala le tatou laina, aua e utiuti foi le tatou taimi e faasoa ai ma mamalu o le atunuu. Malo lava, malo lava tapena Lofipo ma Seaomano. Samoa le atunuu pele, na ua tala le tatou laina. Manatua 377 1593 le numera. Talitonu e le toe fai atu se tala, e le aoaia lava e lau puaa taumafaiga. Ia, faasoa mai lava, ia, talalasi lava Samoa, ia, o le tofa mamao ma le tofa tatala na ina, ia, na ua tala le tatou laina, 377 1593 le numera. Faasoa mai na ua manino atu ia nai mataupu foi o lea ua agai i ai Lofipo ma Seaomalo ma le agaga faaaloalo. E le o i ai se valaau i le taimi lenei Seaomalo? O le isi lea mea e Alofipo, e aua e i ai le taimi e fesili ai le atunuu i le uluai tama foi lea le ulugalii. Sorry, ua vaelupe atu le talaiga Seaomalo na ua i ai le ta valaau, tatou valaau. Ia, Ia, talofa le tatou valaau. Soifua manuia lenei afiafi. Talofa lava. Ia, Soifua manuia. Faamolemole, faamolemole. Ia. O au lea ou te fia malama, o lea ou te fia malamalama. Leaga o au ou te faalogologo lava i polokalame a toeaiina ia i afiafi o Aso Lua uma lava. A lea ou te fia malamalama, ua fai mai le tala, ua na ou faalogo i le tala lea na fai i le vaiaso lea, e tolu fale, fai mai o le fale, o le fale tele, o le fale oo ma le isi fale i tua. O lea la ou te fia malamalama, po o le fale lea i tua, lea e tau ai le faletua o le alii, po o le faifeau foi, faamolemole lava, o le ua aumai e si tama lea o le le tulafale lea o Seao, na lea ou te fia malamalama ai i le tala lea. Ia, o lena, o lena na ala ai ona faalupe ia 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 faletua o alii, ia faletua foi faafeagaiga, no le fale foi lea o lea e tua atu i ai le faletele. Ae tatou te le o talanoa foi lea agai i tua i le tunoa, leai. E i ai le fale foi lea e fai mai ai le fale tautua, ia ona aumai lea i luma i ina, ia aumai loa lea i luma o le faletele. Ia o lea e faalupe ia nai loomatutua foi o faletua. Oh, ia lena. Aua e lelei, faamolemole, aua e lelei lava le kākaa o se loomatua la e na te iloa nisi upu faa-Samoa a. Leia. Ia faafetai lava, ua malamalama foi le fesili. Faafetai. Malo. Malo. O le isi valaau lena ua i luga o le laina Seaomalo ma Lofipo. Ia o au o Samoa. Manuia, tatou valaau. Talofa. Talofa i le valaau. Ia, lona uiga la ua la ua Ia, toe taumafai mai. Ioe. Na e le tatou laina, toe taumafai mai. A tuu atu lava i tua faatali mai. Ou te le o talia i tua outou ma le agaga faaaloalo. A tuu atu lava, ia faatali mai. O lea lava e faasolosolo lava tatou i o i Alofipo ma Seaomalo ma le agaga faaaloalo. E le o i ai se valaau i le taimi lenei. Ia, Ia lelei. ua i ai le tatou valaau. Talofa. Talofa, tatou valaau. Le mama te manuia e te matua taulagi. Tai lava, malo le pale mai. Lau au fai polokalame i le tamaloa na na talia le vai tutu ifo le lagi aemaise foi ia tali lagi se alo o le Malo o Samoa. Malo le onosai, malo le tauatai o Tuautu i nei sini i Ausetalia. Oi, malo le soifua, oi suafa. O Tuautu Fala i mai sini i Ausetalia. Malo le soifua, ua fa koe valaau mai lea. Lagi e mama. Fa mai lea fa i nā i topito. Ia fai a sina savili malulu. Ia tatou onosaia leaga o le tatou mativa o tatou tu ai se faafetai o tatou mai nei atunuu. Ia, Ia, sao lava. O le faasoa pau le mea muamua faafetai lea ua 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 maua se valaauina o le tatou uso ia Tuipea, aua o tasi lea tama o le i le toeaina o Katinali Pio. Lea ua toe valaauina ia e faaaoga ona tofiga aua ia tautuaina o le Ekalesia. Ae sao lelei. Malo, malo le faasoasoa, malo le ta'i ma le onosai lua, onosai foi nisi ao aemaise foi ia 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 toeaina matua na o Lopo. Malo, malo. Malo. O le o, e tele tele le mataupu pe a talatala. Lea ua tatou amata aua e moni lava ua e pau lava le faitauga faitauga tatou o Samoa e faitau eseese. Aua o lau ia faitau, e tai tutusa le saoka ma le suli polaka. Ia ua o le mea la e moni lelei lava le faakautaga, o le mea lena lea e vevese ai nei Samoa, ona ua aiaina ma isi mea. O le mea ia e i ai uma e suli o tau, e i ai uma suli i le taupulega, a o le filifiliga ia o le nofo o le suli moni. Aua na e, o le isi suli na e misi, e misi mai o le suli kupea, a. Ia. Na, e lavea uma la i le taupulega suli ae ae o le filifiliga o le suafa o le sui polaka po o le saoka. Sa. Ia. Ia, ae o le tamai faasoa lena, manuia tele ia. Tai. Faafetai Tuaau. Mo se lua finagalo se ao aemaise Tai lava. fetalaiga i Faafetai. taiga matua. Tai lava Tuaau. Ia, tatou feiloai pea, Ia, tele atu. Ia, alofa. Tai lava, ia, Manuia lenei afiafi. Soifua ia. Mai e si valaau. Talofa. Talofa, tatou valaau. Talofa. Talofa Seao ma le lua vaa seelua. Failauga Malo le soifua. Maua atua le suafa o le failauga. Lopo ma Seao malo. Ia. Ia, o taimalie le i luga i le le polokalame. Oi. Manuia taimalie. Ia, talofa lava. Malo. O au, o ke malamalama lava laga lou tama, kuloa e le faapea tau atu o so'u tama na sa'o i aso ia, a o lo'u tama na sa'o i aso ia i le matou aiga. O o ai foi le, o lo'u tama e igoa ia le Mamea Pito. Ia, o lo'u tama la, e iai a, e iai a fanua ua uma na tofi, o fanua, o fanua na e, e, e i le aiga lautele. Ae le, ae iai foi le fanua o lo'u a'u a tama, tulou lou, e, e a foi la ia, e na o le fanau a, a ma, o o'u matua e, o le, latou fanua na o loo nonofo faalepine, o loo nonofo mai ai nei le, le tamaitai mai Sataua o, o le afioga a Sita, a Sita, ma, ma lo'u kei a, o, ua tuumalo foi si ou kei a Failua, le mamea Failua. Ia pei la o si a'u tala lena, pe, pe a foi la ia, ua e leai a ia le aiga potopoto i le fanua o le, o, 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 o lo'u a'u a tama aga o fanua e, e a foi la ia, le fanua, tusa o fanua e, e aiā ai, o fanua e, e tele fanua e aiā ai ia le aiga pokopoko, ae le aiā mai ia le aiga pokopoko i le fanua o lo'u a'u a tama. Ia, pei o lea o le tu ai le Gasaleka i o i Matautu le faga, o le fanua na o matua o loo igoa ia Sineva, o loo nofo ai nei ia o uso o tuagage ma fanau, o uso ma fanau o tuagage, se i tulou foi a e le tau avatua i luma. Pe, pe o lau fesili la, e le aiā la ni tagata aiga pokopoko i le fanua la lea o le mako o lo'u a'u tama, na o le fanua lautele. Pe sa'o lau fesili pe a. Ia, o mea, o mea ua uma na, na, na i ai tuutuuga o le, o le aiga pokopoko, afai lava o le fanua lea e fitoitonu i si ou tama. Ia, o le mea lava lena, ae ese ai lava fanua o le aiga pokopoko ia. Ia, sa'o lelei ia. Manaia. Ali Laga se po ka o aso nei, pei, pei o kau o atu, pei o kau fia fai mai, e leai, ua pei ua kau aiā uma atu i le fanua lea na, na i ai lo'u tama. Se i tulou a. Ia, pei o si Ia, sao ai, faapena lava. E i ai lava aiga ua uma ona vaevae ma ma manuia le polokalame lenei po, maua foi se Ia, tofa faafetai. ia te Faafetai oulua Taimalie. failauga o loo Faafetai lava Taimalie. tuutuuga mai upu taua mai i le polokalame, ia faapea foi ona faamanuia le Atua ia Kaiko, Taloto, Ai. ma le ava ma le faaaloalo lava, faafetai. Ai, manuia malologa o le po. Faafetai lava, Ia, faasoifua. faasoifua ia. Faasoifua Taimalie. E le isi valaau ma le agaga faaaloalo. Ia. Malo le soifua. Soifua manuia. Taito. Malo lava le pale mai. Soifua manuia. O faatalofa atu foi i le tofa ia Alofapu, ia faapea Malo, foi ia soifua. Malo, malo le soifua, malo le tautua atunuu. Soifua manuia. Ia, o Togia. Malo Togia. Manuia. Ona o le faatoa ou makamaka atu i le TV i le polokalame i luga o le YouTube. Ia, o la ua ua oo le faasoa i suli ia ma fale foi e pei ona aumai e Seao ia le tulaga foi lea i le faletua. Ia, o avatu la sina oo vaivai laitiiti i le faatulagaga o mea ia o suli. Manaia ia o le faatulagaga mai e se ao o le tulaga lea o le suli tupolata, ia o le suli saota, o le suli tupea, ia ma le suli tupolo. O le fai mai la le faaupuga o le mea lea o le, ia, na tauga avatu pea i luma ae o lo o i ina ia le tofa ma le mea foi aua i lata ita suesuega o le mea lea o le tupolata. Mafua mai ona o le faiva foi lea o le saugalupo. E i ai le mea lea o le o le kupo, le e lalaka i ai lupo. Pei o i ina e sau ai upu, le upu lea. E faatusa la i ai le mea lea o le tupolata i le lalaka o lupo. Faatusa lea i le suli lea ma le faiā lea i totonu o le aiga. Lakalaka o tui aiga. O le tupolata la, e faasino i le tui aiga. O le suli saota, e faasino la le tama le fai. Ma o le atu le fai foi lea Samoa, e oso mai lea o lana tama i lalo o tapue o le fai. Tama la lena lea e tau o le saota. O le suli lea e pito sina lakalaka, ia po o le tama a le, po o le atalii, po o le afafine, o le suli moni. O le suli lea lea e tau o le suli moni. So o le tupolata, o le suli lea e faiā, faiā i le aiga. O le suli saota, o le suli moni. O tama, fanau. O le suli tupea, e pei la malie o lea na maua atu i lau ina ua faalogologo atu i polokalame, ua faamatala le tulaga foi lea i aiga sa ausage aiga o Samoa i aso ia. Ia ona faapea la ia se tatou o se aumai se ulugalii lea e nofo i tatou fanua ma vaai. Lea la e i ai le mea lea, tusa la o le tupea la ia, o le tagata ese. O le tu, o le kalaga o le upu lea, o le tu e aupeupea. E kui e aupeupea e le mau. O e faasino la tagata ese. Ae o le suli la o le tupolo, e mafua ona o le tautua. O le tu, o le polo, o le polo lea e faasino i le aga ese, ia po o le naifi se i vaeane atunuu. O le polo lea sa faatino ai le tautua, lea e mafua le upu lea, o le tupolo. Ona o le tautua, e ave la le matai ma ave le faaaloalo a ka ika o le sao o le aiga i le tagata lea sa tautua, tusa po o le tagata ese, e mafua ai la le suli lea, se o lata suli tupolo lea, o lata tautua lea, o lata faaaloalo lea i le tagata sa tautua ia tai. Ia o si ota vaivaiga i tulaga ia suli. Manaia, manaia faasoa. Fale, i maota o Samoa ma fale, aua o lea foi na ou maua atu i le polokalame, o lea na aumai ia le mafuaaga o le faletua, manaia tele. Ua te au foi i ai i le vaega lea. O le fale e tua i ai le faletele. E manaia foi pe na aumai ma le tausi. O le a le mafuaaga o le tausi, aua o le tausi o le tulafale. O le a le mea ua mafua ai o le tausi. Ia, aua foi le malamalamaaga o le tupulaga lalovaoa. E pei foi ona i ai o le fale tua i ai le faletele, ia sosoo mai ma le faleoo, ia sosoo mai ma le tunoa, e pei foi ona manaia lena upu o le tunoa, o le fale e tutunoa e aunoa se mea, e se isi mea e pipii i ai e tu aunoa ai i tua, e ala ai ona mafua foi le upu o le tunoa. O isi la fale ia o le falevai, o le falevaa isi fale foi e manaia foi aua e faasologa o maota o Samoa. Ae manaia tele polokalame i lenei itula le afiafi. Faafetai tele lava i polokalame foi e lagalaga, ia, aua foi tupulaga foi o lo o logologo ia maua. Ae o se faasoa puupuu lea, manuia tele le afiafi. Faafetai lava. E ua Alofa atu Togia. Taliga fia faalogologo foi, aua o lea ua faamalamalama mai e Togia le uiga o upu. Ia, ua tatala mai. Tala mai ia le faautautaga foi ia Togia e. Malo faafetai. E uiga lava lea o le tatou polokalame tatou te faasoa, manaia le faasoa. E le o i ai se valaau i le taimi nei Lofipo ma Sauamalo, a maua foi ia ua faalavelave atu ma le agaga faaaloalo. Maua foi se isi avanoa i le vaiaso o Togia e. Manaia le. E pei o le upu lea na tau mai e Togia se ao o le tausi, a. Ia. Aua o lea e pei ona e faamalamalama faletua o le fale e tua i ai o le tausi. E iloa pe sau i le upu lea o le o le o le fine tausi, a. Ia. E tausia le filemu, e tausi le le nofo lelei o aiga. Aua e manaia le fesili lea na aumai e pei ona faamalamalama mai e Togia upu ia. Manaia tele faamalamalamaga. Manaia le a lea ua fesili mai pe o isi fale, ia se ua tatou oo atu i le tatou polokalame na leva e aso, a lea ua tatou oo sao i le mea lea. Pei la o le upu lea, fai foi ona faasoa mai se isi i le upu lea o le tausi. A lea ua faamatali atu faapea pe o se tamaitai e tausi, tausi le filemu, tausi le nofo lelei o le aiga. E pei ona e faamalamalama le fale e tua i ai, po o le fale foi e tausia le filemu. O i ai se valaau mai? Talofa tatou valaau. Ia, faatalofa atu ia te oulua tama matutua faapea foi le o se tama o lo o tiute i lenei itula. Ia, o leai, o lea e se i tau atu pea ae atonu lava o lo o malamalama i ai se eseesega o lau faamalau atu o vaega ia ituaiga tagata o le aiga. Ia, ua lelei faafetai. I ai. Lea e sau ai le tala lea o le suli tupolata. Ia lea ou te tilotilo atu, o le suli moni o le aiga. Ia, o le suli sauta, o tamafai po o tagata ese e le aiga. O le suli tupolo, o tagata nofotane ma le faiava. O le suli tupea, o tagata na gaga lelei i ai le aiga, pe pei o le faauo ae le aiga. Ia, o la ka ika lea manatu na tau atu. Ia, ae pule lava oulua pei o leaga lea ou te tilotilo foi i le isi tusi lea e fai, lea e i ai faamaumauga ia o le isi tusi ua leva ona ia lau toeaiina mai na faatau mai foi i Samoa. Ma le faaaloalo lava. O le se toe fesili atu lava faamolemole, o le a le suli tupolata? O le suli moni o le aiga. Suli moni o le aiga. Ia, a le suli sauta, o tamafai po o tagata ese ae le aiga. O le suli tupolo o tagata nofotane po o faiava. O le suli tupea o tagata na agalelei i ai le aiga, pei o le faauo ae le aiga. A lea ua maua ai le aiga. Ia ma le faaaloalo lava. Faafetai. Lea ua ou tilotilo atu au te tago lava susue ai le tele o po e sa fai ai tou polokalama. Ia ou te faalogologo lava ma ou matamata i ai i tusi ia, faasalalau foi e tatou matua i ia aso ua leva. Ia ma le faaaloalo lava. Ia, faafetai mo le faasoa. Ia, faafetai lava. Faafetai lava, manuia malologa o le afiafi. Ia, faafetai. Soifua ia. Ia, e le o i ai se valaau i le taimi nei lau Pouma, se au malo, a maua ou faalu atu. Malo, malo onosai i le afiafi. O le talaga tonu lena o suli na. Ia, na e faamatala ai le upu lona uiga. E pei ona fetalai ai Togia, ia tusa lelei lava ma le mea le saunoa mai le tinā lea. E, lea toa uma atu lana valaau. Tupea o tagata foi ia na auvatu e faauo atu i le aiga. Tagata foi na e le faapea o ni tagata moni o le aiga, ae na avatu foi na le faauo ona o aiga o Ausage i na taimi. Na e faamatala mai lava le uiga o le upu, tupea. Ia, o le tupolo, ia na, o tau o faiava ma nofotane, ae o le au tautua lena, o le uiga lena o le upu, lea la e tau e isi, o tautua, ae tau e isi, o faiava ma nofotane, ia, ae tutusa uma lava uiga o mea na, o suli tautua na. Ia, na vifo loa lea i luma i le tupolata, ia, ma le suli saota, ia lena tonu lava ua uma ona faamatala atu, ia, o le saoga tonu lava lena, e le eseese lava mau o le atunuu i mea ia Lofipo'o, e tusa lelei lava le mau a Togia lea na aumai, ma le mau a si tinā lea faatoa uma atu, ia ma le taua foi mau. Ae i ai le mea e tele ina fesili ai foi le atunuu i le mea lea o le uluai tama foi lea le ulugalii. Aua e tele ina fesili le atunuu fai mai a fanau la o se teine e taua o se aloalii. Aua a fanau le tama o le uluai tama e tau o le aloalii. Ae a fanau la o le teine e tau la o le a? Aua e tele ina fesili ai le atunuu le mea, e leai lava ma se isi tauga e tau ai. O le aloalii ia laga o le uluai tama, o le uluai, o le uluai fanauga, le ulugalii. O le alii o aiga, a. Ioe, o le alii o aiga. Pe, pe teine ala pe tama. E leai o le, o le aloalii ia, o le alii o aiga. A o le tamaitai la lea, o le alo tamaitai lea, a, fesiligia po, Ia, po o le a. aua e tele ina, e tele ina fesili ai foi le atunuu i le mea na fai mai o le, pe a la pe a fanau mai o le teine matua. E leai, o le alii lava o aiga e tusa o le aloalii lava lena. Aua o lena na e fai ma, ma ulu matua o le aiga. O le ulu matua, o le mea na e faataua, o le ulu matua, o le ao na o le aiga. O le, o le tagata matua na o le aiga, o le tagata matua na o le fanauga. Ia, le ave i ai upu na o le aloalii ma, ia. A o le, ua le ou te talanoa i totonu i le, i le aiga. Ia. O e valaau. Saunoa mai. Talofa, talofa tatou valaau. Ia, faatalofa atu le agaga faaaloalo. Alofa ma Seao, ia pea foi ia Taito, malo soifua maua. Ia, malo. Soifua manuia. Ia, ona o ngai i le i mea o fanau. E pei a le o le ulumatua ia tama o le alii o aiga. Le alii o aiga. A o le teine, o le o le ulumatua. O le ulumatua. O le ulumatua. Pei o upu ngā e le ave i le a faapea o le fanau o le ulugalii o le teine matua e tau o le ulumatua. Ae a faapea o le tama, o le alii o aiga. Ia, e pei o le tulaga ngā o mea ia, ae masalo sa o ale ao se ao ma i mea ia o mea ngā kasi masalo o le kusi e si lo matua ngā ia foi kusi lea i mea ia o suli. O suli a ngā lea o whaamau e le suli kupolaka. Suli sa o ka. O le suli kupea, o le suli kupolo ala ngā. Lea i ei whai awa ma ngupukange ma. Ma le sika ka ese ko ia, lea kau mai. O le mea lea le, o le mea foi lea pe o le mea le faasologa o maokofa le. Ia, aua e manatua foi e le faletalimalo. O le faletalimalo e o foi lea seiloga i ai malo na o nofo ia le o le fale tele lea faapea e nofonofo ai le tamalii foi lele ma faatalitali malo ma filifili afa ai. A le fale tofa, o i ina lea e tofa ai le alii. Foi lele, e le tofa i o le fale tele. E aoga oo mai loa lea i le fale o. O i lea e fai atu ai tapenaga foi lea e tua le i ai le fale tele. Ae pei o le tunoa ia, ia, e manatua foi le upu na lea e sau ai le upu lea o le alofa tunoa. A leai le tunoa, e le ola le aiga ua i le fai mai le taumafa. Tusa e faamoemoe atoa le aiga i le mea lea, i le tautua la lea a le suli kupolo po o le soli kupolaka. O le mea lea lava pei e sao le mea lea o le faletua ma le tausi. Aua o le faletua e tua i ai le alii. O le tau o le tulafale, o lea tatou te taua o le moli tofaga. E na te molia le tofa a le tamalii. Aua e pei o le talitonuga foi e leai se tofa a se tulafale. A o le tofa a le tamalii lea e alu e momoli. E pei la e faapea foi le uiga o le upu lea o le tausi. Tausi. O le tausi o le tulafale, na te tausia le alii. Manatua foi le upu lea faapea o le tausi alii. A oo nei loa ina avatu foi pe itumalo pe ona faapea lea, ia, o lea sa tausi alii ai a ia le faletua. O pei o lea ua avatu le upu lea tausi ua ave i i ona o i lea e tausi atua i e le tausi lea ma le fetalaiga ma le tofa lea, aua o le tofa a le tamalii lea e momoli e le tulafale lea. E pei o se ou lea lagona i upu ia o le faletua. A o le tausi, o ia lea e faamoemoe i ai le faletua, o lea la te tausia ma le tulafale e le gata i upu, a le tautua. Tautua ko le tausi lea. Le e mafua ai le mea lea a faapea, ia na faapea lea o tatou ia. Na o le faletua sa tausi e le i apai. Ia, e pei o le uiga lea o le tau avatu se pipi le mau le tatou polokalame. A o mea ia o suli, o suliaga. E le o ngā ua uma foi ma mautu o mea ngā lea e ave i faamasinoga foi Mulinuu ma pea ai. Malo mo le polokalame o Kui Pea. Tatou tatalo ia manuia ia Kui Pea. Ne i te i ua tau faifai ake ua toe maua e Kui Pea i o. E tau tatalo pea ia manuia faiva o Kui Pea. Ia sauni ia, sa e le ai o le kai ia saga utupupuoina pea le tofa ma le, ia ua aloina e le tatau foi ona toe faaigoa faailoga lona matai. Ua tau ona alu loa faakerisiano ua fai lona suafa toe foi i tua. Pei o le mea lea sa tatou talanoa i le vaiaso lea. A alu loa e galue i, ia tuu loa le Kui Pea ae alu e fai lona igoa ko te taulealea. Ia, ae leaga tatou te le pule ia Kui Pea. O la ua o la ua pākeni. Manuia tele polokalame taito ma. Tai. Tai, tai, tai lava le valaau mai. Tai foi mo lou sao i vaiaso uma. Manuia le polokalame i lenei afiafi. Soifua. O lea maua le suafa a. Ia, o Leo. Leo. Ia, ui sou suafa matai ae fai mai foi o Leo. O Leo titi le paia. Leaga e ala ou fesiligia leaga e tele lou sao i vaiaso uma. O le ala lea. O Leo Mataafa, o le faaiuga Mataafa, o Leo le igoa. Ia, o lelei faafetai Mataafa. Ia, alofa tele atu. Alofa. Tatou feiloai pea. Ia, feiloai. Ia. O le avanoa le laina a Samoa le atunuu pele, le o toe umi se tatou taimi, valaau mai 377 1593 le numera. Ia, o lo o taimatalii pea le fetalaiga ia Alofapo ma le fetalaiga ia Seao Malo, tatou polokalame o le Vaopilipili. E le o i ai se valaau i le taimi lenei Alofapo ma Seao. Ai, Seao se i toe faamalamalama le mea lea o le suli saota ma le suli kupolata. Faafetai Akogia o lea ua faamalamalama mai le uiga o le upu ma le mea na mafua mai ai. O le suli tupolata ma suli saota e sao, e moni, o suli tamafai, ae e ao ona malamalama po o fea e mafua mai ai suli tamafai. O le suli tupolata, afai o au ou te vavaea se isi o le fanau o lou tuafafine, po o se isi o le fanau o lou uso, o tamafai la ia e tau e au o suli tupolata. Ae afai ou te vavaea se isi ou te tausoga i ai, ia po o se isi foi ou te manao ai ona o se faiga uo, e tau la suli ia o suli saota. E le pei ona faamalamalama mai e lea, na lea na faamalamalama mai e si o tatou tinā i le taimi ua mavae, ae pei o le eseesega la ia, o le suli tupolata ma le suli saota, moni, o suli tamafai. Ae a faamalamalamaga la le suli tupolata ma le suli saota, ia o le suli saota, o se tamafai, o le tausoga, pe le aiga. A o le suli tupolata, ia, o le fanau lea o lou uso po o lou tuafafine o lea e vavae oe. E o le toe faamalamalamaga lea, Seao? Ia, ae manatua la o le taamiloga lava lea. Ia. O tagata o le aiga. Tagata o le aiga. O le uiga na, o le uiga na o le tala lea e fai e isi, o suli moni o le aiga. Suli moni o le aiga. Ioe. Pe tupolata la pe saota. A o suli o le aiga. A o suli lava o le aiga. E ese mai la i le tupolo ma le tupea. E tusa e manaia le faamalamalamaga Alofapo. Ae pei o le mea lena lea e tau foi lea eseese mai finagalo o le atunuu. Ae tasi lava le mea e ave i ai le upu na o le tu o le tu saota ma le tupea, oi ma le tupolata, o suli moni o le aiga. Pe a tatou o foi lea i se upu e tasi i ai mea na. Aua lea e eseese mai ai mau o isi. A o ka ua ua le ua le ua e faamalamalama Alofapo o le uso o lau o lou tausoga, ia o tagata o le aiga. Tagata o le aiga. Ese mai la i nai suli tupolo foi ia ma tupea. Tupea. Ia, keiloga ua a le tai ua le isi ka valaau. Leai, e le o i ai se valaau, lafo atu ia oulua. Pule lava oulua. Manaia tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, pe a tatou mafaufau foi lea i le amataga maiga foi o le tatou o Tusi Paia. Alii, alii Taito, ia aua o Taito o le isi tagata o le matua lelei a Tusi Paia. Ua o le susuga i le alii aoao. Ae sao. Ioe, pe a tatou o se foi se faasoa Taito e fesootaiga o le aganuu ma le Tusi Paia i le vaega lea. Manaia. Ia fetalaiga lau fetalaiga Sea. Pei a le moe te. O le isi failauga o le talalelei. Ia fai la le Ia, fai atu la le uiga o lau tala. A sau mai loa la ia i luga, ia, fai loa le ia e le Atua o le tamaloa Atamu. Ia, uma loa lea na fai Atamu, ia, silasila mai le Atua ua faanoanoa Atamu, e tatau ona fai sona soa. Ia, sei lea o lona ivi, ia, ae fai ai le fafine. Ia, tatou vaai lea i ai. Lea la ua maua le soa o le tamaloa Atamu. E le uiga la lau tala, pe a tatou mafaufau la ia lea agai i le upu lea tausi. Ia malo, se i avatu, se i avatu le tatou valaau mulimuli lea faamolemole. Ia, o lelei. Talofa. Malo Soifua. Ia, maua lou avanoa. Pei o le uso ia Laulu. Tai. Leai o le e manaia finagalo faaalia i le mataupu, aua e taua. A o lou autaofi o le o le suli kupolaka, o suli faavae lea. Ia. Suli taukoko, suli taukoko ma suli tautino o le suafa. O latou ia e pulea le suafa ma filifilia le suafa. A o le suli kupea, pei ona saunoa le tina, ia o suli taumafai na. A o le suli kupolo ma o le suli saoka o le suli taumafai. A o le suli kupolo ma le suli kupea, o le mea e tasi, o tagata fai mai i totonu o le aiga. Totonu o le aiga. Na omai lea nonofo i le aiga ma tautua le aiga. Ae i ai la le faafitauli o suli nei, leaga ua tele aiga ua tupu ai. O le omai i totonu o suli nei, ia, e i ai le taimi e alu alu lava, ua te i lava ua totonu suli nei i filifiliga, ae faaletonu ai ia suli kupolaka e ona le suafa. Lea ua tatou vaai atu i le faamasinoga ua tele ina tafea suli moni ae ofi mai suli taumafai ma latou na pai. Aua o le mea lea ou te vaai nei i iuga o faamasinoga, o le taimi lava e pai ai le tagata fai mai, ua i totonu foi i le aiga. Ua lavea e suli ia suli na gau. Ia o le mea foi lena e tatau ai ona mataala ai aiga i suafa nei. Aua e soona tuua i tua. Aua leaga a tulai mai le sao, na fai lea o ona matai tautua, e pule ai le sao. O le avanoa la lena e suafa ai latou ia e taui ai latou i le latou tautua la e fai. Gata ai i i suafa ia tautua a le aiga. Aua o matai na e pulea faasao, ae seivagana la le matai sao e pulea faasuli, e pule ai suli o le aiga. Ia pei o le fesoasoani atu lena, o le sao lena mo le polokalame Alofapo ma Sea, faafetai mo le polokalame, faafetai mo le avanoa. Manuia le afiafi. Faafetai lau fetalaiga. Ai, ia, ua leai se valaau i le taimi lenei, faafetai lava Alofapo ma Seaomalo. Ia. Oh. Seao, e i se isi mea e faafingaloina ae. Leai, te leaga o le a tuu ia Atamu ma Eva se i faamatala i le vaiaso fou. Aua lea na ou tago e tau faafesootai atu le tausi ma le fesoasoani lea o Atamu na aumai i le Atua. O Eva. Faapena uma lava la le mea lea ia aua lea tau o le fesoasoani, a o le tausi, ia, e tausi i le tulafale. O fesootaiga na lea ou te tau fai atu ai. Ia, E manaia foi le, manaia foi le fuaitau lea na e talai e nei, le amataga o le polokalame e tua le faletele i le faleoo. Ia. Manaia foi lena fuaitau. Ia, ia le aua e, ia, e faapena foi le fale foi lea o le malae o le nuu. A vai nei foi le malae o le nuu. E i ai lava le fale foi lea e faatafatafa mai o. Pei o i ina e fai mai ai le taupulega o meaai, o taumafa, mea uma, mea foi ia e aumai totonu e, aua le saofaiga lea i totonu o le malae, o le malae o le nuu. Le uiga la lena o le tala, ia e tua la le malae lena i le fale le la. E tua le faletele ia i le le fale le foi ua tilotilo foi ua aoga foi le vaega lea. O ka tilotilo foi i le tele o aiga i o tatou aiga ma nuu i Samoa. Pei ua le faatauaina le faleoo. Ia, moi lava. Pei ua ave le upu foi lea faapea sole. Ia, oi koe nofo i ngā faleoo. E ae manatua le fale lea pito sili ona taua. Ia, moi lava. Mea sa tua i ai le faletele. Ia, pei ua le faatauaina ua ese ua ese a foi le fuata ia ua loga loa. Ia. Ua ese a foi lenei vaitau e pei ona foi uluai upu le amataga o le tatou polokalame. Ia, ae e ave ia lea lenei avanoa Samoa. Kasi a lea lo po faamolemole. Tasi a lea tatou o loa ma le agaga faaaloalo. Talofa. Mai tatou po. Talofa. Talofa. Ia, tauluga mai le faasoa le atunuu ma le agaga faaaloalo. Ia. Alo. Mai lou finagalo. Ia, o lea ou te fia fesili atu i le afioga ia Saleaula, fetalaiga ia Saleaula, po o le a le faaigoaina o le sao o le aiga ae o lona faletua, o lona faletua po o le tausi. O le ia foi ua faapea o le sao o le aiga o le alii, ia o le faletua. O le faletua, a. O, ae le o le tausi, a. Leai. O le tausi la, o ai e ave i ai le upu lea o le tausi, faamolemole Saleaula. O le tulafale. O le tulafale, a. Tulafale. Ia. O le toalua o le tulafale, ia o lona faalagiga o le tausi, o le toalua o le alii, ia po o le sao, ia o le faletua. Lea foi e ave le aufaigaluega paia a le Atua, au latou o faletua. Faletua, ia, ia faafetai lava Saleaula alofa. Ia, Tai lava. Tai lava mo le fesili. Me nei ngā makai a ai le ia ai faafetai mo le faamamaga. Faafetai magai polokalame anga o lea faalogologo ai po uma le tatou polokalame. Faafetai lava le lagolago. Ko ingo o Vaipuā ia lea e faalogologo atu ai ia anga lea ia lea faafetai le sili lea ua malamalama i ka vai makai laiti ia le kau kau Ia ua ia. Le kau amata atu ia ia faafetai ia manuia le Ia. lua polokalame. Ia. Soifua ia. Nei po. Ia fe le pakele lea ua le auai foi le tatou pakele i ia pe. Lau pakele i Samoa. Lau pakele i Samoa. Laua maua i Samoa e le maua i nei. Le pakele ma koe ekalesia. Ah, salo ai ai koe ai koe silasila i le TV foi lea tatou ko le Upumana TV. Ia, o ina lea pe e ke silasila pe o foliga. Lau galue i ngā koiga. Galue Ia fai whālei pakele o mako ekalesia. Ia manuia le afiafi. Ia, manuia le afiafi. Ia, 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 malo le pale le po ma se au malo la po atu. Ia, Malo lava le onosai. Faafetai tele Taito mo le faafoeina o le tatou polokalame lenei afiafi. Ia Samoa e, ia, ave ia lou leo e fai ma fofoga taumoli le fetalaiga ia Seao o le Malo. Ia faapea foi le matua taulagi ia Taito o lo o faafoea le tatou polokalame lenei afiafi. Ia faapea foi e tofa le matua ia Tuipea ua le maua mai se avanoa ma le polokalame o le Vao Filifili o Samoa. Ia e avatu malu i puega i la outou faafofoga Samoa, o le a sa outou faafofoga i se siufofoga o le fetalaiga ia Seao ma sou leo ma le faatautaiga o le tatou polokalame o le matua taulagi ia Taito ua e auaau i lau faafofoga mai, ia matou te faamalulu atu. O le a foi se gagana ua paovale i lau faafofoga, ia matou te faamalulu atu, malu ave i fale i lau faafofoga Samoa. O le tatou polokalame o le faasoa outou finagalo ma so matou manatu, e pei lava ona fetalai fetalaiga ia Seao, ia e le o matou o ni faiaoga, o matou e tatou te talatalanoa e aumai lou finagalo ma avatu so matou manatu, ia o tatou lena. Afai e aoga ma taua, faafetai, viia le Alii. Fai foi e le taua i nisi o lo o faafofoga mai, ia faatafea i le auau. Ae o le tatou polokalame lena mo lenei afiafi. talo soifua lo outou soifua ma lo tatou ola, aulia le vaiaso fou le tatou polokalame, tatou feiloai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Lenei afiafi, ia, manuia tele malologa le afiafi. Feiloai, faasoifua ia. Ia, soifua ia Lofo, Ia, soifua Taito. Soifua. Manuia ia galuega mo taeao. Soifua ia. Tēnā foi. Po, Ia, sa malo. soifua ia. Tai, soifua ia. Alu e, alu o, alu e so mai sau. Alu e, alu o, alu e so mai sau. Ia sau foi sua mai so. Ia sau foi sua O le tofa mamao ma le utaga oo a Samoa, o le vao filifili, o le gasu e faigata ona asaina, o le i'a iviivia e auaugata, o le fue lavelave e le faigofie lona talatalaina, o le papa mausali ua uma ona mamanuina. O lenei polokalame ua faaigoaina o le vao filifili, o se faamanatu, o se fagufagu o aganuu ma agaifanua aua le fuaga lalovaoa. A o si oloolo pito vaa le tatou polokalame le au faafofoga e, ia mau le toovae aua e taofi eseese le atunuu. Ia manuia lau faasausauga i lenei po. O au aganuu o te fiafia i ai. Alu e, alu o, alu e so mai sau. Alu e, alu o, alu e so mai sau. Ia sau foi sua mai so. Ia sau foi sua mai so. Ia, ou te faatalofa atu i lenei afiafi. Malo lava le soifua manuia i lo tatou atunuu. Ia lena ua maea atu foi le polokalame a nai tamā, aua le gagana Samoa ma le, o le, o le filifili, o, pei ona tatou iloa ai le polokalame a nai toeaiina na ua maea atu. Ia, manaia foi le faalogologo, maua ai foi nisi mea fou aua le, le agai i luma o latou o e ua suafa ma i ai le faamanuiaga a le atunuu, ia, po o suafa matai o lea alaalafaga ma lea alaalafaga. Ia, malo lava le i nai tamā le onosai, ia, ma lea foi polokalame taua. Ia, ae usi mai le faafofoga o le tatou polokalame o le Auleto le Ola, ia, ua saunia aua foi le tōmatauina ma le fesoasoani i le finagalo mo le tatou soifua a o tatou ua i ai i lenei soifuaga. Faatalofa atu ma le faaaloalo tele i le aufaigaluega a le Atua ma faletua, ia, aemaise le mamalu i Ekalesia. Faatalofa i tupu ma tamalii o faleupolu o tofiga i lea itu ma nei itu o e o mafai ona mafuta mai i lenei afiafi. Ou te faatalofa atu i le agaga faaaloalo, faletua ma tausi, ia, saoao, sao tamaitai, seia oo lava foi i alo ma fanau o e ua mafai ona mafuta mai, ia, ma malamalama i le gagana Samoa o lo o taumafai ina ia folafolaina ai, ia, ma tuuina atu ai foi nai upu o le Afioga a le Atua, ia, aua le aotauina ma le faamalosia pea o le tatou ola faatuatua i le Alii. Se o tatou tatalo, lo matou Atua, lo matou Tamā Paia, faafetai tele lava i le fesoasoani mai o lou agaga i o matou tagata. E pisi lava le tagata ia i ana feau ma galuega ma fuafuaga i lea aso ma lea aso. Ae matou te talitonu o lou faatasi ma lau taitaiga mana i le soifua ma le ola o ou tagata, o lo o maua ai pea i matou le manuia ma le soifua maloloina i lea aso ma lea aso. Faafetai i lou agaga taitai, faafetai i lou agaga o le alofa ma maua ai le filemu i o matou loto, matou faaiuina ai foi feau o lea aso ma lea aso i le manuia. Ia viia lava lou suafa Tamā. Ia ua matou tatalo lea faatasi mai i lenei afiafi, se upu o le a matou faalogologo i ai, ia tumau ma avea ma viiga o lau afio, auā o le mea tatau lava lea ona matou faia mo lou suafa paia. O le matou tatalo lea e ala iā Iesu Keriso. Amene. Ia, ua ou mafaufau i lenei aso, taua ia o lenei foi vaiaso pe lua vaiaso, o le Aso Sa nei, ia, a o le Aso Sa lona lua o lo o faailogaina e le lalolagi atoa, lalolagi kerisiano, le Pentekoso. Ia atonu ua silafia e tatou le uiga o le upu Pentekoso, ia, o lo o taua i le Afioga a le Atua i le Tusi a Galuega i lona mataupu e lua. Pentekoso, ia, o le tau lea o le afio ifo o le Agaga Paia ina ua afio ae Iesu i le lagi. Ua atoa le 50 aso talu ona toe tu mai o ia ma le manumalo i le tuugamau, pei ona tatou faitauina mai le Eseta, na mavae atu i lena masina ua mavae. Ia, atoa loa le 50 o aso afio ifo le Agaga Paia. Ia, o le tala lea a le Tusi Paia, o le tausaga la lenei e atoa i le aso 8 o Iuni e pau i ai le aso Pentekoso. Ia ma ua toatele o le au kerisiano atonu o lo o silafia uma i tatou i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga le taua tele o lea foi aso. Leai se tagata i na ona po 2000 tausaga ua mavae sa galue mo le galuega a le Atua aemaise le talaiga o le talalelei ia Iesu Keriso i le feagaiga fou, seivagana ua taunuu ma faataunuuina le afio ifo o le Agaga Paia o le Atua. O le fetalaiga lea a Iesu na fai i ona soo, a o le i afio ae i le lagi. Ia, ma sa fai mai le tala a le Tusi Paia, e 10 aso sa latou tatalo ai, tatalo ai i le nofoaga lea, le afiafi aupito luga sa latou tatalo, soo uma ma e mulimuli ia Iesu, sa latou tatalo mo aso e 10. E taua tele ona tatou manino foi i lea tala i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Auā o le autū po o le taunuuga o ia talosaga ma lea mafutaga na faatinoina e soo o Iesu ma i latou, e le na o soo o Iesu, ae toatele tagata ua latou faalogologo ma mulimuli ia Keriso, sa au ai faatasi i taimi o latou tatalo ma valaau i le Atua ma faatalitali i le afio ifo o le Agaga Paia. Mataulia na ona aoaoina e Iesu ia outou faatalitali seia afio ifo le isi fesoasoani sili e auina mai o lou Tamā e faatasi ma outou i aso uma o le olaga lenei. Ia ma a ou faitauina nai fuaiupu ia pe 3 pe 4 i le Tusi a Galuega Mataupu e 2, ia o le a fesoasoani lea i lou finagalo. Tatou te mafaufau ai i le Pentekoso i lenei tausaga. O nisi o vaega taua o le soifuaga faakerisiano e tatau ma ono mea ona manatua ma ia tatou ola auauna atu ai i le Atua ia aua ne i faagaloina. Ia tatou manatua ma ola mo le faaolaina ma le talaiina ma le molimauina le folafolaina o le talalelei a Iesu Keriso ma lona manumalo ina ia faaolaina faasaoina le lalolagi atoa mo Keriso ma lona finagalo paia. Ia, tatou te lē mafaia le lalolagi atoa, ae mafai ona o le fesoasoani mai a Iesu Keriso iā i tatou. Manatua le upu o le Tusi Paia o lo o aumai e le Tusi o Roma, e mafai mea uma i le faatasi mai o Iesu Keriso. Ia, sue la lau tusi le tusi a Galuega ma mataupu e lua. A ou faitauina nai fuaiupu amata na e fa, ia o tatou mafaufau lea i ai i lenei afiafi. Faafofoga i le Afioga a le Atua. Ua oo atu foi i le aso Penitekoso, sa i ai uma lava i latou i le mea e tasi ma le lotogatasi. Ona faafuasei mai lea o le taalili mai le lagi peiseai o le matagi ua agi tele mai, ua tumu uma ai le fale sa latou nonofo ai. Ua iloa foi e i latou o laulaufaiva peiseai o le afi ua vaevaeina, ua nofo i o latou luga taitoatasi. Ua faatutumuina foi i latou uma i le Agaga Paia, ua afua ai ona tautala i gagana eseese, pei ona foaina mai e le Agaga o le gagana ia te i latou. Fai mai o lea aso, sa latou tatalo ai mo le 10 aso. Leai se misi, taeao, le ao ma le pō, ao ma le pō, ao ma le pō, seia oo ina afio ifo le Agaga Paia. Fai mai ua latou vaaia e pei ni laulaufaiva afi ua vaevaeina i luga o tagata uma sa i ai le afeafe aupito i luga ma tatalo, faatoga, ma vivii ma faaneenee i le Atua, ma latou valaau i le afio ifo o le Agaga Paia ia i latou, seia oo ina latou faalogoina le agi mai o le matagi ua matua malosi lava. Ua pei ona fai mai le Tusi Paia i lenei afiafi. Fai mai ua faafuasei mai lea o le taalili mai le lagi, peiseai o le matagi ua agi tele mai, ua tumu uma ai le fale sa latou nonofo ai. Ua iloa foi i latou o laulaufaiva peiseai o le afi ua vaevaeina, ua nofo i o latou luga taitoatasi. Ua faatutumuina foi i latou uma i le Agaga Paia, ua afua ai ona tautala i gagana eseese, pei ona faailoa mai e le Agaga o le gagana ia te i latou. E talitonu le au kerisiano, e le tupu fua ia mea i le soifuaga o le lalolagi lenei ma tagata o le lalolagi. Tatou uma o lo o tatou soifua ma ola i le lalolagi. Ae o lo tatou mafuta atu i le Alii, ma tatou ola mo le Alii, ma tatou faatalitali foi, e pei ona faataunuuina le 2000 tausaga talu ai. E mafai foi ona toe tupu i le tausaga lenei 2025, pe afai e loto faatasi ma galulue faatasi le fanau a le Atua o e talitonu i le suafa o Iesu Keriso. Ioe, e tatau ona faataunuuina le au kerisiano, e pei foi ona tatou faamanatuina ma tatou faia o sauniga mo le aso, mo le Eseta, i le maliu, ma le tanumia, ma le toe tu mai o Iesu Keriso. Faapena foi le taua o le aso Pentekoso. I nei la i Aukilani, aemaise le West Auckland, o lo o i ai ekalesia eseese, e le o se ituaiga e tasi. A o ekalesia eseese o lo o latou o valaauina so o se kerisiano, so o se ekalesia. Ia e maua le 6 po o le 7 ekalesia o lo o latou galulue. Lagona ua Ia, le mea lea sa faailoa mai po ua lua vaiaso talu ai, ia atonu ua faaopoopo atu nisi ekalesia i o lo o latou faavasegaina po ua latou tusia le table lea e avatu ai lou le aso ma le taimi e te fia tatalo ai, te fia tatalo ai mo tagata uma. Pe 10 tagata e tatalo i lea taimi ma lea taimi ma lea taimi, i le ao ma le pō, ao ma le pō, mo le 10 aso, e amata i le Aso Tofi nei, i le 12 le pō o le Aso Tofi, amata ai talosaga mai le 12 e oo i le 12 le pō o le Aso Toonai, le aso 7 o Iuni, e tatalo tagata so o se tagata, tagata kerisiano. Ou te luitauina ai le Ekalesia a Iesu Keriso, ina ia o tatou faatauaina le afio ifo o le Agaga Paia, ina ia tatou maua ai le agaga tatou te molimau ma laugaina ma folafola atu ma talai atu ai le talalelei ia Iesu Keriso. E le mafai ia te au ia ona tatou taumafai e fai le galuega a le Atua, ae tatou te faatamala i lo tatou lē auai i le i talosaga. Ia atonu e manatu nisi o lou tatalo a, o lou tatalo a, ioe, o loo toatele tagata o loo tatalo, ae o loo latou toe lagolagoina foi lenei faamoemoe. E le mo e le o se e le o se Pentekoso a se ekalesia po o se po o tagata e toatasi, a o le o sauniga ma le galuega ua faatonuina Iesu Keriso ina ia nofo sauni i ai le au kerisiano i nā tausaga e tele ua mavae, e oo mai lava i lenei aso o loo faamanatu mai e le Agaga Paia o le Atua i lana Tusi Paia e ao ina tatou faia lea mafutaga, ma ia tatou faatalitali i le afio ifo o le Agaga Paia. Ia tatou faamalolosi lau kerisiano. Toatele, toatele i tatou o loo faatamala. Ioe, ae afai o oe o le kerisiano ua fanau fouina, ua ofoina atu lou soifua mo le Alii, ou te talitonu e o loo valaau le Atua ina ia e auai i le tapenaga mo le Pentekoso e amata i le Aso Tofi nei. E tatalo ia uma lau le afa itula muamua, sui isi tagata o le isi afa itula, sui isi tagata faasolosolo a o loo tusi atu tagata i totonu i le polokalame o loo tuuina mai. Ia ona tuu lea o lou suafa i le taimi e te avanoa ma e malosi ai, po o le ao, ia po o le valuapo, e mafai ona tuu lou igoa i se po o le a lava le taimi o lo ua e filifilia e te tatalo ai. Tai afa itula, ia ou te manatu au o le taeao po, pei ona faia talosaga i le 5, e mafai ona fai i le 4. E mafai na se faataitaiga, ia ona faatino lea o lau polokalame i le 5 ma le pei ona tatou masani ai i taeao taitasi, le Aso Gafua tau i le Aso Faraile, ia ae faatoa uma i le po o le Aso Toonai e sosoo ai. Taua ia, luitau ia, e faigata, e toatele i tatou e pei e faatamala i le tatalo, ae o lou taimi ma le Alii o le taimi sili lea ona taua. Fanau a le Atua i lenei afiafi, ou te faamanatu ma ou faamalosi ia i tatou uma lava, o le Atua e faamasino mo tatou, ae ua i ai tuutuuga ma lona finagalo i mea ao na tatou galulue ai mo se viiga o le Alii. Ioe, mo se viiga, ia faia ma le loto maulalo, faia ma le loto faatuatua, ina ia viia le suafa o lo tatou Tapaau Sili i le lagi, aemaise lo tatou Alii manumalo Iesu Keriso. O le lagona i lenei afiafi, ina ia tatou ua ou avatu e mafai ona e faafesootai mai ia te au pe afai e te ia po nisi foi ua outou talitonu e toatele nisi foi ua faaoo atu i ai le faasalalauga i le polokalameina o lenei. Ia ona lotu lea i le afiafi o le Aso Sa, aso 8 o Iuni, e faia le lotu tele lea i Glendene i le falesa o le o lo o i ai i ina i Glendene, o le a le igoa o le ekalesia, o le ekalesia Unlimited Church. Ia, o lo o toatele foi Samoa o lo o tapuai ai i, ia, mafai foi ona o lo o tatala mo so o se tagata. E le faatulafonoina pe seiseitia e tatala mo tagata uma lava e mafai ona o atu i ai le afiafi le 5 i le afiafi o le Sa aso 8 o Iuni, ia, e fai ai le mafutaga lea, fai ai le faaiu ai talosaga ia o le Pentekoso. Ma e talitonu e vaaia i le aso se le mana o le Atua i ona tagata ma i latou uma o e ua galulue punouai ma le faamaoni ma le ola faatuatua ia te ia. Ia, fanau a le Atua le au kerisiano, ia, e le faatonuina, ae e faamalosi ia i tatou. Tele, tele o mea o lo o faatinoina ua faatupuina ai le faavaivai o nisi o i tatou, a ia tatou faamalolosi, tatou loto tele, e mafai foi ona tatou faia e le fesoasoani mai o Iesu Keriso. Ae a tatou le faamalosi, ia, o le a faapena foi ona faatupuina le faavaivai i o tatou loto. O le lagona lea i lenei afiafi ma ou faailoa atu ai le taua na folafola mai, na faatonu mai, na tupu i aso o le amataga o le lotu kerisiano, na muamua ona tupu i Ierusalema, faatoa amata ai, faatoa amata ai ona tala'i ma folafola ma aoaoina le talalelei iā Iesu Keriso. O lona maliu, o lona tanumia, o lona toe tu manumalo, o lona afio a'e i le lagi, o lo o fautua mo oe ma a'u ma i tatou uma, o lo o afio i le itu taumatau o le Tamā, fautuaina i tatou i le Tamā i tatou ina ia tatou maua le ola e faavavau. Tatou faamalolosi, ia tatou fiafia e tatalo, o le taimi lea tatou te mafuta atu ai ia te ia ma le loto atoatoa. Si o tatou tatalo, lo matou Atua, lo matou Tamai, e silisili ese lava lau afio i le lagi ma le lalolagi. Ua le lilo i lau silafaga ma lau faafofoga se lagona o lo o taumafai ina ia o matou savavali e tusa ma lau aoaoga ma lou finagalo paia o lo o aumai i le Tusi Paia, ina ia o matou manatunatu ma manatua o le matautia o mea na tutupu i na ona po, ma le afio ifo o le Agaga Paia i luga o au auauna, o au soo, aemaise i latou uma sa mulimuli atu ia te oe, Iesu Keriso. Ua e afio i le lagi ae afio ifo le Agaga Paia, ma ufitia ai ma ua faapena ona faauuina ai, ma faapaiaina ai, ma faamanuiaina ai i latou uma lava sa latou punonou e ala i talosaga, e ala i le vivii ma le faamanu ma le pese ma le valaau i lou suafa paia. aunoa mo le 10 aso ma tusa ma le 480 itula. Le Atua, matou tatalo e tupu mai le agaga faavaivai ia i matou. A o lenei tausaga, matou te tatalo ina ia faamalosi mai, ma ia auina mai lou agaga ia matou maua le agaga loto tetele i le Alii. Ma ia matou fiafia e talanoa ia te oe e ala i le talosaga, ma ia matou faailoa atu i le lalolagi o lo o soifua oe Tamā, o oe le tupu aoao. E te faia mea uma lava i lau fanau o e tumau i le faatuatua i lau afio. E te finagalo ina ia matou loto tele ma mataala. E te finagalo ina ia matou fiafia e vivii ma faaneenee i lau afio. Ma ia matou faia mea uma lava i le faatuatua ma le talitonu ma le alofa i lau afio. Ina ia faatoilaloina le Alii o lenei lalolagi. Aua, aua lava ne i malo mai le tiapolo i o matou loto. A ia, a matou tatalo ina ia e tulieseina Satani. A ia tele ma anoanoai i latou o e latou te opogiina lenei faamoemoe. Auā e moni o lau afio o lo e taimua, o lo e faatasi mai matou. A o matou o saili, o matou mulimuli atu, o matou valaau atu i lau afio. E ala i talosaga, e le gata o ina amata i le Aso Tofi, ae matou te amata atu lenei afiafi ma le lumanai seia oo atu i lena Aso Sa le aso 8 o Iuni, Aso Sa lona lua o lena masina fou. Matou te faailogaina ai le mana uiga ese o lau afio ma le afio mai o lou agaga paia ua faatutumuina ai ia loto o tagata taitoatasi, i latou uma o e faatuatua le Atua, e tatalo ina ia tupu i o matou loto le alofa i latou ai. Ia tupu i o matou loto le talitonu ma le faatuatua ia te oe. Aua ne i malo mai ia le paiē ma le faavaivai ma le matau o lo o taumafai le Alii o lenei lalolagi e taofia ai ou tagata. Ae matou tatalo mo le mana lilo o lau afio, ina ia faauuina ai, e paū mai lou mana i luga o lau fanau. Lau kerisiano e le gata ia West Auckland, a ia faapena lenei atunuu atoa, aemaise le Atua si o matou atunuu o Samoa. Matou tatalo ina ia lagona e le au kerisiano ma fanau kerisiano le taua o lenei aso Pentekosa, ma ia toatele i latou o e latou te vaaia le mana ma le silisili ese o le Atua i ia aso o lo o matou faamoemoe matou te tapena ai ma matou mafuta atu ai, ina ia matou ola faapaiaina mo oe Keriso, lo matou Alii ma le Faaola. Mafuta mai le Alii e i lenei vaiaso atoa, lenei masina o le a uma, ma le amataga o le masina o Iuni. Tamā e, matou tatalo ia tumau le mamalu o lau afio i o matou loto, ma ia matou maua le talitonu moni ma le faatuatua, ua na o oe le Atua matou te ifo ma auauna i ai. Aua lava, aua lava ne i malo mai le Alii o lenei lalolagi, ae ia i matou le faatuatua, matou te tu ai ma tetee atu le tiapolo, ma tulieseina Satani mai o matou olaga, o matou aiga, o matou fanau, ma i matou uma, i lou faatasi mai Iesu. Afio mai, afio mai mo i matou. Matou te tutū ma le loto tele, ma le talitonu Tamā e, o lau afio matou te faatoilaloina ai Satani i le suafa o Iesu Keriso. A le matou tatalo lea, i o matou vaivaiga le Alii e, ia e suia, ia e faamagalo, ia e faafouina, ia e faatupuina lo matou ola, alolofa atu ia te oe Tama e. Ina ia moni o matou lagona, moni o matou faanaunauga, ina ia viia oe, na o oe lava, le Atua matou te auauna o tapuai i ai. Ia, mafuta mai lenei afiafi, ma lenei vaiaso atoa, seia oo atu i lena aso au tupoina, ia saga viia ai pea lou suafa mamalu. Iesu Keriso ua matou tatalo atu ai nei mea uma lava, Tama e, lagona mai la matou valaau, tali mai la matou olega i lau afio. O oe o le Atua moni, matou te auauna i ai. Iesu Keriso lou alo pele, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene ma amene. Ia viia lava lau afio, Tama. Ia, faafetai lou punou mai o lou ao, faafetai lau tatalo, tatou talitonu ma tatou faatuatua, e faaaogaina i tatou e le Atua, auā se viiga o lona suafa. E finagalo le Atua ina ia faamanuia ia te oe ma i tatou uma lava, ona o lo tatou ola faamaoni ma le alofa atu ia te ia. Nei taimi ia la tatou malolo, a ia manatua o le aso Pentekoso, le aso 8 lea o Iuni, tatou galulue i ai. Mo Iesu, e le mo au, ae mo le Atua. Faafetai, manuia lenei afiafi. Amene ma amene. Kerisiano Samoa mai New Zealand. Tasi o viiga o le tatou Atua, tuu atu le mana. Faamai atu ai le polokalame a Reto le Ola. Nei lava polokalame o lo o tapenaina susuga o le faafeagaiga ia Sana Fuimoana McCarthy. Momoli le faamalo ma le faafetai. Susuga o le faafeagaiga Sana, malo le pale, malo tapena, sauni. Talitonu o lea ua faafofoga le malu o le atunuu ua faalogo le matagofie o Afioga Paia o lo tatou Atua, sulu i o tatou vae o le malamalama i o tatou ala. Faamanuia le Alii i le lua galulue ai, lua valaauina le Ekalesia Paia a le Atua galulue ma le faletua ia Eti ma le nofo alo. Manuia foi malologa o lenei po, feiloai foi i le vaiaso fou, ia aemaise foi o le paia maualuga o lo tatou atunuu. 10 minute e ona ta lea o le itula e 10, a o nisi o faaesiesiaga, ioe, nei lava faamaea ua 8 loa. Oh. Ui sole, talofa e alii. e uma ua le ua le faasilasilaga, e uma ua momoe pe o le pole. O le faasilasilaga a suli o Paitomaleifi Mataia Ali Puupuu. O le a taoto ia le tilalua ma le tilafono o le vaa ua sofi e siuvao o le manu a le Sagalala. Ai le ava ma le, fa, ma le migao e valaau atu ai ma le faaaloalo atu ai i suli uma o Paitomaleifi Mataia Ali Puupuu o lo o afifio ma papaaao i o outou itu taulagi i so o se tafa o Samoa, suli o Paitomaleifi Mataia Patu, Mailo, Togi Ailupe Miss Pusi, suli o Mataia Tanuvasa, Falevaai ma suli o Faauma o Natalisua, o le a faia la tatou feiloaiga i lo tatou aiga i Moataa e pei ona masani masani ai i le aso 28 Me 2025 i le itula e 12 i le aoauli ona o ni mataupu taua tele faamoemoe o le a taitai i ai le Atua lo outou soifua i le aso taua o lou le auai mai o le a le noatia ai ia finagalo autasi o le aiga. Faafetai o suli o Paitomaleifi Mataia Patu ma Mailo Togi Ailupe Miss Pusi Paitomaleifi Aiga Uilelea Paitomaleifi Romy Luluaialii Faapale Lavea Faleafaga AR Hawaii Le Malu Le Mala Ae o Ainuu Iva Suli o Mataia Tanuvasa Falevaai Tanuvasa Teofilo Tanuvasa Panini Seutaatia Perelini Suli o Faauma o Natali le Sua Falefesitai Ken Folosaitu Ai emo loa ma le kako moli. Lave la i o kama ia. E o aku ku. Kalofa ia. O le pole e uma koa kele ia. Po. Sailia Falefaga Tuvalu. Aiga Faletoi Vaega Tulou Samoa ma lau faafofogaaga. A o lenei faasilasilaga e faasino tonu lea i le mafutaga a alo ma fanau uma o le tatou aiga i Faletoi, vaega i Satupaitea. O lo o alaala ma papaaao i so o se itu o Aukilani nei e faapea, talu ai o lea o le a faataunuuina lo tatou faamoemoe i Samoa i le Maota i Faletoi. O lea e tatalo atu ai ma le faaaloalo tele e toe fia maua lava se tatou feiloaiga i le Aso Toonai nei, o le aso 31 o Me i le itula e 1 i le aoauli. E i ai nisi o vaega taua tatou te faasoa i ai, ia aua lava tulaga o le tatou galuega. Ua faagasolo o le tatou tuatusi o le numera 8 Lane Road i Weymouth. Mo nisi faamatalaga, faafesootai le numera 021 084 09 778, 021 084 09 778 po o le 021 262 9703, 021 262 9703. Faafetai sainia i lenei faasilasilaga Asiata Nuuausala ia ma Lautafi Sinapati le Taitai Fono. Mafutaga alo ma tamafanau o le uluai la o le Talalelei Metotisi i Saloga Saleloga. Faamanatu atu le tatou faamoemoe i le aso Gafua o le vaiaso fou, o le aso 2 o Iuni 2025, o le aso malolo i le itula e 10 o le taeao. O le a faia lea i le 19 North Burnside Road i Papatoetoe. Mo nisi o le tatou nuu faatoa maua lenei faasilasilaga faamolemole, susu atu i lenei aso tatou faasoa ma talatalanoa aua fuafuaga ua taatia pe fesootai mai le laulau mo nisi faamatalaga faafesootai susuga i le faafeagaiga ia Sione Tautua 022 1775 422 022 17 75 422 po o Muagu Tia lua ma le vaiaso i le 021 027 08 467 021 027 08 467 tatou feiloai ai i le aso le agalelei mai o lo tatou Atua. Alo ma tama whanau o Vaotupua i Falealupo, o lea ua toe laga'i le fausia o se malumalu fou i le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa EFKS i Vaotupua i Falealupo ona ua tele le afaina o le malumalu o lo o i ai nei ona o le puipuiga o le saogalemu manaia. Faasilasila atu ai le ava ma le faaaloalo i le paia ma le mamalu o alo ma tama fanau o Vaotupua Falealupo o le a toe faia le tatou fono i le aso 31 o Me 2025, 12 i le aoauli. O le a faia le nofoaga masani o le 20 West Hall Street, West Coast, Glen Eden. E le e le faatonuina e le matupia o le manaia i sou finagalo fainuu lelei. O le a susue ai lou faamalama ia ma e tepa taula'i i Falealupo ae te le i toai taunuu mai i Niu Sila. O le upu e masani ai le atunuu e lelei o le toesea o nuu potopoto tala aumai, ea ma aumai le lafoga, ea ma tatou feiloai ai i le aso ua atofaina i le alofa o le Atua. Mo nisi faamatalaga fia malamalama ai faamolemole, faafesootai mai le Failautusi 021 026 92 626, o le 021 026 92 626. Sainia lenei faasilasilaga e le faatamā Pastor Lamositele Puepue Mai, Taitaifono Seumanutafa o Tinē. Ma le agaga faaaloalo. Samoa le atunuu pele, ia ua maea le galuega, sa taumafai lava ia maea, lea ua maea. Ua ou alu e le i maea, ese lou faanoanoa, ua ou le faamaoni. Ia lea ua atoa tino o le tama, ia e leai lava se faiva e asa ma se maumau, faamagalo le auauna. Talanoa lau fofoga fiafia o le matou ofisa i le 09 262 1593 numera, ia faamalamalama mai nisi o faasilasilaga e ao ona totogi aua le tautua a le Radio Samoa, ia ma nisi o faasilasilaga. Ia ma le agaga faaaloalo, momoli atu foi le faamalo i le Pulega o le Radio Samoa, ia mo matou tagata i le tautua mai foi, lagolago mai le atunuu Samoa, tatou faasilasilaga. Faamanuia le Atua. Manuia malologa o lenei po, le a se gagana ua sala le upu a le atunuu sala ia ia vala, faamoemoe lou agaga kerisiano ou te magalo ai. Ia, manuia malologa o lenei po, putia i tatou i aao alofa o le Alii, le afu lautele o lona alofa tunoa, tofa moe filemu i lona agalelei, maua le aso a taeao foliga i tatou i lona alofa ma lona agalelei. Aua ne i galo le tatou polokalame le Universal Church pe a ta le itula 10, auina atu le gagana Peretania. Taito taloto le auauna, soifua ma ia manuia.